Hello, hello, tang bang dam maw Zomi? Zo von tawite nuntak a nuam zel hiam? Nuntak zia ding zongin na vai laitak, na gam na lei lailung na gel zel hiam? Tun nusak min thei bang na lo zel hiam? Zogam lei nang hong ngai-in thum hi. Ka sak min Zogam en lo, tun nu Zogam leitang hi. Sa bang tan na Zo lei aw, mu bang hong ngai in. Zodam mui khin sep hiauhiau, Zodam tui luang sialsial. Tuanpu pa lutang khupna ka lamkhiatna Zogam. Hello, hello, tang bang dam maw Zogam? Na vang ngai-in lungzuang sawl bang vul ve. Ka kana aw, beng hemin na za maw? Na mel le lawm ko lam hong ngak kik in. Na gam lei phual vate hong zuan kik hen. Zo hei sa pal dam cin hong pal kik hen. Na sak min Zogam en lo, tun nu Zogam leitang hi. Sa bang tan na Zo lei aw, mu bang hong ngai in. Zodam mui khin sep hiauhiau, Zodam tui luang sialsial. Tuanpu pa lutang khupna ka lamkhiatna Zogam. Zo von tawite hong zuan kik hen. Zo phual vate hong zuan kik hen. Na sak min Zogam en lo, tun nu Zogam leitang hi. Sa bang tan na Zo lei aw, mu bang hong ngai in. Zodam mui khin sep hiauhiau, Zodam tui luang sialsial. Tuanpu pa lutang khupna ka lamkhiatna Zogam. Na sak min Zogam en lo, tun nu Zogam leitang hi. Sa bang tan na Zo lei aw, mu bang hong ngai in. Zodam mui khin sep hiauhiau, Zodam tui luang sialsial. Tuanpu pa lutang khupna ka lamkhiatna Zogam. Hello, hello. Tang bang dam maw Zomi? Hello, hello. Leitung bup a om Zomi nu le pate dam tek hiam uh? Na khut taklam uh dam maw ci-in ah, tuni-in ah hih lai mun panin ah khatvei hong nosiat ung ei. Hello, hello, hello. Tuni tak a live hong en kha u le nau, nu le pa kuamah peuh in ah, kuamah tekin ah na share sak un la, follow ahi zongin ah, comment ahi zongin ah, like and share tawh tha nong pia un cih a masa in ah kithum nuam hang in. A diakdiakin ah tuni i program ahih leh Pasian hong hehpihna le Pasian hong kalsuanpihna tawh KL Declaration ahih kei leh KL khawmpi maban kizom toto in ah, tuni in ah Pasian in ah Zogam Charter siksakna kalsuanna ZPCC masuan hong kalsuanpih, hong kalsuanpih to in ah, tu in ah maban lianpi khat ahi website tawh kisai in ah hon theih nading in ah Topa'n tuni ciang dong hong makaihna le hong tonpihna hangin ah a masa in ah i biak Topa tungah lungdamna kong masa hang. Tuni hun le vai ding i program khempeuh a masa in ah hong pulak nuam ing. A masa in ah kipan nading in ah thu hong ngetsak ding in ah Sia Mungpi Canada panin ah kipan nading in ah thu hong ngetsak ding hi. Tua khit ciangin ah Sia Mungpi na khut nong lapsak ding uh hehpihna tawh. Hello, hello, Sia Mungpi. Kipan nading in ah thu hong ngetsak ding Sia Mungpi Canada pan hi ei. Tua khit ciangin ah website honna le thugenna hong neihsak ding in ah Zomite sungah i angtanpih mahmah ahi Pawi gal ahi zongin ah, Meitei gal ahi zongin ah, amaute hong makaihna tawh Zomite bitna hong pia, tu laitakin ah i makai, i muanhuai, mi muanhuai ahi ZRO President Pu Thang Lian Pau, na khut hong lapsak ding uh Sia Pau, zahtakna hong pia ung ei. Website honna le thugenna hong neihsak ding i zin mangpite hi. Tua khit ciangin ah Eastern Zogam galkap sungah makai hong sepsak ahi Pu Min Thang, hehpihna tawh na khut hong lapsak ding uh. Pu Min Thang in ah thugenna zong amah mah in ah hong neihsak ding hi. Tua bek tham lo in ah website tawh kisai in ah hilhcianna le gencianna, Zomite sungah computer lamah pilna siamna Pasian in ah hong piaksak ahi Sia Disciple Kap Sian, hehpihna tawh na khut hong lapsak ding uh. Nakpi takin ah lungdam ei. Tua khit ciangin ah a beisa minam hong gum tinten le minam party hong dinpih tinten ahi ZCD Pu Gin Kam Lian, hehpihna tawh na khut hong lapsak ding uh. Zahtakna tawh lungdam takin ah hong muak ung ei. Tua khit ciangin ah Pu Go Sawm Khup, ZPCC CFO, hehpihna tawh na khut hong lapsak ding uh. Zahtakna tawh hong muak in ah lungdam mahmah ung cih a masa in ah hong pulak nuam ing in. Zomite Pasian in thupha hong pia in ah makai muanhuai mipil misiamte hizah tuni in ah Zomite ading in ah kitangsam bang thugenna le vaihawmna hong neihsak ding, amau teng i zin mangpi ding hong kihel thei. Tua bek tham lo in ah tuni website honna ah Pasian tungah apna le thupha piakna hong neihsak ding in ah Portland, Oregon a om ahi Reverend Doctor Muana Khup Tong zong hehpihna tawh na khut hong lapsak ding uh. Sia Muana tungah zong nakpi takin ah lungdam hang in, den ciangin ah website apna le thupha piakna Reverend Doctor Muana Khup Tong in ah hong neihsak ding hi cih tuni in ah a tom in ah tuni tak i hun zat zia ding le Zomite ading in ah i angtanpih mahmah i makaite hong kihel theihna uh tuni in ah a masa in ah a pulak nuam hi hang in. Tu in ah i program om bangmah in ah kipat nading in ah tuni zat ding hun le vai khempeuh Topa Kha Siangtho in ah internet lai a kipan in ah thugen dingte a kipan in ah i sep i bawlna khempeuh Topa in ah hong kithuahpih nading in ah Canada panin ah Sia Mungpi in ah hun apna hong neihsak nading in amah zahtakna tawh a cial hi ni ei. Ai le, lungdam ei le, thungetna nei pah ni. Itna, hehpihna tawh kim kong biak uh Topa Pasian, minam khat a Topa Zomite nong bawl a Topa, Zomite sung panin ah Topa mun tuam gam tuamtuam ah tung mah ta se le ung, Minam a it, minam a vei makaite nong koih manin zong lungdam ung. Bek tham loin Topa makaite gelsiam vaihawmna tawh, vaihawm siamna tawh Topa tuni in ah Topa leitung kiu li panin ah hih bangin ah minam le gam a vei a it a lainat Topa ko na tate Zoom panin ah Topa hih bangin maitang kituah in ah kimuhkhop theihna hunphate nong piak manin lungdam thu kong ko hi. Topa tuni in zong Topa ka minam uh a dingin ah Topa vaihawmna geelnate neih theih nadingin ah Topa ZPCC ci-in ah Topa kipawlkhopna khat makaite nong vaihawm in, hih tungtawnin ah Topa tuni in zong nasepnate tampi tak lawhcinna le gualzawhna nong piak khit banah Topa ZPCC min tawh Topa ka minam uh a dingin ah leitung bup mun tuamtuam a om Topa ka mipihte uh kizop theih nading in ah Topa website honna hun hoih hun phate nangmah in nong piak manin lungdam thu kong ko lai hi. Topa hih tungtawnin ah a sem a bawl na tate mahmah zong Topa thupha hong piaksak in, mailam ah zong a pilna a siamnate uh Topa gam le minam a ding i ci khit lo in ah Topa hong zatkhiat semsem theih nading le Topa a pil a siamna tawh kibehlap semsem nading in ah Topa website lam le media lam Topa Sawen vaipuak hong la Topa makaite zong nangman thupha nong piaksak ding uh in Jesu min tawh thu kong ngen hi. Topa ka minam makaite zong Topa nangman thupha hong piaksak in, cidamna, ludamna, khansauna le Topa mailam a gelsiamna, vaihawm siamna hi zong Topa nangman thupha hong piaksak lai ta inla, mailam a hih kipawlna ZPCC tungtawnin ah Topa nangman ka minam sung uah Topa na lianpi sem in ah Topa minam a kipumkhatsak Topa, aw minam a dingin ah Topa na lianpi a sem pek hi lo in ah Topa vaite hawm in ah Topa minamte kaikhawm zo in ah Topa minam picing thei dong uh Topa a makaih zo kipawlna le makaite nong suahsak ding uh in zong Jesu min tawh thu kong ngen hi. Tunin zong Topa website honna ahih mah bangin Topa nangmah in ah hih website tungtawnin ah Topa Zomite a dingin ah thupha hong hisak inla, Topa hih website tungtawnin Zomite khat le khat Topa ka kipumkhatna uh le Topa khat le khat kithuzaknate olin Topa khat le khat kizopna hoih in mailam ah Topa Zomite ka omna mun ah pumkhat suak in ah Topa minam a ding nate sem khawm in ah Topa gualzawhna ka lakna uh Topa website te hong suaksak ta in, hih website tungtawnin ah Topa a lamdang nangmah ompihna zong kilangsak inla, Topa Zomite in ah Topa nangmah kong liatsakna uh zong hong suaksak inla, Topa khat le khat kilemna, Topa khat le khat kipumkhatna le Topa mailam ah Topa ka minam a ding ka sep ka bawlnate uh mazanna, matutzawhna ka ngahna uh Topa website te hong suaksak ta in. Topa Pasian lungdam ung. Topa tuni in ah Topa hih website honna ah thu hong gen ding makaipite, yate hi zongin ah Topa nangman thupha hong piaksak in ah, muk kamte hong lawnsak in ah, amau genkhiat kammalte in ah Topa a za ngai ka mipihte uh i lungsim lungtangte lawng a i minam itna veina le Topa kipumkhatna ka ngah semsemna hong suaksak ngiat ta in. Bek tham lo in Topa hih hun sungah Topa nangmah in ah hong ompih hong kithuahpih inla, a kigen thute ahi zongin ah Topa a kizangkhia van le nate ahi zongin ah Topa online te a kipan buaina nawngkaina sawmsawm tem het lo in ah Topa a patna lai tawpna dongin ah nangmah Kha Siangtho Pasian in hong ompih in hong makaih in ah Topa gualzawhna tawh vai khempeuh ah Topa nong tonpih ding, nong gualzawhpih ding uh in, a nuntakna kon ka vai khempeuh le hih thu khempeuh na khut khuang muanhuai sungah ka Gumpa Nazareth khuami Jesu khat bek min suangin apin lungdam kong tu kong ngen in, lungdam ka Pasian. Amen. Amen, amen. Lungdam mahmah ei. Tuni website honna ah kipan nadingin ah hun le vai amna hong neihsak Sia Mungpi tungah nakpi takin ah lungdam ei. In den in ah confirm lianna om nai lo ahih manin ah pulak nai keng in ah tuni hun le vai khempeuh gualzawhna hun man tak ciangin ah hun zawh lungdam kohna le thungetna hong neihsak dingin ah Malaysia panin ah Reverend En Cin Pau, Sia Pau in ah hun zawh thungetna lungdam kohna hong neihsak ding hi cih tuni in ah hun zang ni khempeuh tua danin ah a kipulak hi ni ei. Nakpi takin ah lungdam ei. Hih hunte a banin ah zomto hi pah ni in ah, tuni in ah Zogam le Zomi a dingin ah nasepnate hih ciang gualzawhna hong pia Pasian tungah Nakpi takin ah i lungdam mah bangin ah tuni in ah leitungah i zat ding, i sim ding, i sep ding, i bawl ding na tampi tak om ahih manin ah tuni in ah i website honna hong neihsak ding leh amah i gen nop bangbang Zomite tungah hathotna message hong pia nuam, hong piak nop bangbang hun hong zatsak ding in ah i zahtak Sia Pau, Sia Thang Lian Pau in ah tu in ah hun hong lak nading in ah zahtakna lianpi tawh amah sam in ah a cial hi ni. Lungdam ei Sia Pau, hun hong zang ta uh leh khutbetna pia in ah pahtawi ni. Dam ei. Tuni ZPCC media team ten leitung bup Zomite kithuzak tuah nading, thuhoih thuphate kihanthawn nading a bawlkhiak uh ZPCC website i biak Pa Pasian ompihna tawh lawhcing taka hong paito nading deih kawmin keimah Thang Lian Pau, ZRO President in ka hong ahi. Khutbeng ziazia ni ei, khutbeng ziazia ni ei. Lungdam. Gen ding, sak ding bel tampi tak om sam in cin. Tuni in ah ZPCC vai ahih leh kei sanga zong a thei zaw vive hi ta ni hangin ZPCC pen kum 2019 Malaysia Kuala Lumpur a Zomi makai teng, leitung bupa Zomi makai teng conference a neihna uh a kipan a a hong piangkhia. Leitung bupa om politician i ci diam, gam le nam it khempeuhte i tuate contact, i contact tua nam nasep theih nadinga a kibawlkhia Zomi Political Coordination Committee ahi cihna a thakin ah hong gen nuam ing. Tuni a kong gen noppi pen ahih leh ei ZPCC a omte, Zogam Charter pansan a a omte ahi zong, mundang a omte ahi zong, organization tuamtuam a omte ahi zongin ah a theihhuai ka lunggulh mahmah bang om hiam cih leh ei kihel lohna khempeuh pen langpan ding sa mawkin, gensiat ding sa mawk hangin, tua pen a deihhuai mahmah lo thu khat hi. I gam i nam vei taktak, it taktak ahih leh gam le nam a dinga a sem kipawlkhawmna khempeuh pen tha piak ding, khat le khat kipahtawi siam ding, thanemna omte pen thakhauhna nei theih nadinga kihanthawn le hang, kipahtawi i siam leh a semte a dia zong nuam, thanuam tektek hi hang cih i theihsa hi. Ei mite pen tua hi lo zaw deuh in a tamzaw pen kigensiatna, kielna cihte i hong neih mawk ciangin ah, tua in ah, i minam sungah, i pawlpi sungah hahlohna hong tun hi cih ka muhdan ahih manin ah, kigensiatna, kikokona, kielnate khempeuh pen cildawl ding, kipahtawina, kihanthotna cih lam pen pi bawl peuhmah leng i nam khantohna hi ci-in ah khatna hong gen nuam ing. Tua khit teh leitung mun tuamtuam ah a om u le nau, nu le pa, lawm le gualte, i gam le i nam veina tek mah tawh i hih theih zahzah a pang, ma kipang, thatanga pang zong om, lungsima thungetna pang zong om, sum le pai, tha le zung tawh a pang zong om hangin lungdam huaisa peuhmah ing. Piakkhiatna lampang ahih leh bel kei na muhna ah a diakdiakin ah ei Zomi a kici phadiak kamphen kisam lo teng ka na muh, ka na et vengveng ciangin ah bang om hiam cih leh hih i lawm dangte i Zomipih veve ahi Khalkha lam ahih kei leh hih Chin State ah Tongpai lam cihte pawl tawh i ka teh ciangin ah i lawmte pen pawlpi khat ahi zong nasepna khat peuhpeuh ah a support uh teh lungsim kha tawh neihsate pen it het lo in ah piakhia ziahziah. Tua a piakkhiakte pen a semte a piaknate in ah a hoih thei pen a zang ding uh a zong um pah in va soisel khol lo. Ei mite pen ahih leh kiphatna hi lo in ah piakkhiatna lamah kei a kipan a kuamah peuh kihat lo. I piakkhiat sunsunte a tun a banna koi lam om hiam ci-a a kan ciatciatte pawl. Tua banah i piakkhiat ciangin ah i piakkhiatna tawh kisai a, a va sai nuam organization khat pen remote control tawh control nuam i hih manin tua pen haivai sa in tua pen tawpsan leng uthuai sa ing. Tun gentehna hih USA om America CBA te, Chin Baptist Association te bang i et leh a biakna nangawn in a nam a ding uh a hahkat mawk, piakhia ziahziah ngam. $12 million ahi zong, tua zah sa tawm zaw ahi zong, i khon in ni khat a khonkhiak pen uh leh mimal khat in a teng a sim pia thei mawk, tua pen a khantohna uh leh en i phak het lo ahih manin ah tua pen ei thei ni in. 1990 kum Kawlgam zui kauh puai hong om teh, gualzawhna a ngah NLD te galkap kumpi in ah aana ap nuam lo in, pawlkhatte gam pua paikhia, a pa MP te zong, NLD party te zong paikhia uh in, tua lai-ah kei zong MPU kici Myanmar Parliament Union ah member khat hi ing. Tua lai-ah ko pawl pen NCGUB ci-in ah a na kiform in, tua mah bangin ah sang naupangte pawl ahi zong, NLD te bang liberated area ci-in na sem uh in. Tuate kong gen nopna bang hiam cih leh tun hong gen leng a sponsor a donate in ah a ci lai a hoih mahmah hi napi in NGO te in ah sum tawh huh. Ahi hanga a tawpna lam cianga amau deih bangbang a a nasep ding uh deih ahih manin ah hih a tawlanzi cih pen hong mian lo hong suak hi cih ka muh dan hi. Tua ahih manin ah i piakkhiaknate i gam le i nam a dinga i piakkhiak hi a, tua banah pawlpi ah ten zong i piakkhiak ciangin ah i biakpa Pasian a dinga i piakkhiak hi. Tua pen thungetna tawh ap lel dingin a zekte in ah bangci zek uh hiam cih i theih uh kisamsa mahmah in. Hih tawh kizui in ah zan deuh mah ka tuahkhak thu hong gen leng group khat ah sum le pai vai hong gen ni loin mi khat in ah makai ka muan mahmah khat hi. Hih ZDF We Love Zomite i sumpiak, Global Zomi Movement Supporter te i sumpiakte pen hih sungta putute i sumbawl nading a kiphal lo ahih manin ah kei bang bek pia nawn kei dingin a pia nuamte in zong pia un lan ahi hang ken tua deih lo hi ci. Kei bel online ah a kisum mahmah a pau mengmeng het lo, kisam ka sak luatte kam khat kam nih a gen hi. Tua pen ka lungsim hong vut lua ahih manin ah We Love Zomi hi no, ZDF te huhna hi ta leh Global Zomi Movement Supporter te huhna, Zomi Women Power te huhnate pen ama tun nading a tung hi in, Kawlgam hong Pawite in ah buaina hong bawl ciangin ah hih headquarter ZRO in zong kimawk et thei hi lo. Khut zep a i ca ki-en mawk loin Cabinet Committee on Conflict Management ci-in ah ZRO nuai-ah committee khat kidin hi. Tua khit ciangin a tangzai zaw sem a, a hih theih nadingin ci-in ah a min pen a simple mahmah, civil lam zong kihel theih nading banah a Kawlgam sungah i mi a sa mipite a sizung thei ding, mimal khat tek Zangkong maw, Mandalay maw, Kawlpi maw, Tedim, Tonzang cihte a sizung thei ding le ZRA EC te han nadinga mapi a na sem thei ding cih deihna tawh ZDCI, Zogam Development Committee International ci-a hong kiphuankhia in, a tamzaw 99% mah ZRO cabinet te hi in, a dang civil a hong om pen Kawlgam lam pan khat le nih hong om in, hih kong gen duanduanna pen ZDCI i nasep ding tawh kisai kong genna hi in, dena kong gen bangin ah no gamdang a omte na, na source mu, na source uh, no kianga thu hong puak kuate hi peuhmah hiam, na sui pha un la, na encian phot dih un. Tua lo tawh mimal kikap a kigensiat pen hoih lo hi. Na theih nop taktak uh leh Kei theihna ciangah Zomi Women Power ten pen EC a dih pen a sum tangin pia kei uh in, a van tawh gentehna in puankhui set ahi zong, motorcycle ahi zong, peili nei pickup te ahi zong in, a tuamtuam a van tawh hong puak cetcet in ah lungdam huai hi. A nanung pen in ah, Cikha ah cini cikhum bek khat a piak ciang uh theihpih ing. Tua hi hin, ZDCI hong kihih ciangin ah, gamdang a kipan a huh nuam ZDF ahi zong, Weilam Zomite ahi zong, Global Zomi Movement Supporter te in ah, ZDCI tungtawn in ah huhna hong pia ding uh hi. Tuate i huhna khempeuh pen galvan leina lamah kizang ding hi. ZPCC te i fundraising committee te hong piakte pen i tangvalte i nek le tak, silh le ten dingin ah zang ni kici ahi hi. Tua ahih manin ah hih ZDF Weilam Zomi lamte i sum piak pen kei bang bangzah hong pia na hi uh hiam? Koi ah kizang hiam cih themkha zong a theihpih lo hi. Tua dan a kizek taktak ahih a leh ZDCI chairman hih i group ah Pu Pau Lun zong om ahih ciangin ah amah na dong kik sin uh a, upmawh a i gen mawkmawk pen nuam lo hi. Cia ka dawn leh a ban bel bangmah om nawn kei ing. Ka cihnopna ah ei mite pen ut leh kigensia, i upmawh khat pen ut dandan a gen mawk in, tua pen a nuam het lo. I upmawh khat gen in, tua pen en mahmah in i zak kik teh a takpi sa in ut teng i hong gen mawk teh na nuam lopi khat hi. Kei experience khat mah hong gen leng nuam ka sak mahmah loh khat pen, ei mite gamdang a tung naupang zaw deuh i ci diam ah, 90 le kum 2000 kikal a piangte khawng bang zong group khawng ah khat vei kei bang hong gen un. A ut teng gelh in Thang Lian Pau cia hong a suk hi ve. A thugente pen dawng lo ding ka cih hang nuamsa lo ka hih manin ah, lawm aw, nang pen ka ta vual hi cin. Nang pian ma-in ah Kawlgam nainganzi ah a na kihel hi. Tawlanzi te ah zong a na kihel hi. Nang dan a hi ci dan a a hong ho pen kuamah thei nai keng. Maban ah nong kidop uh a, khangno lai na hih man un ah makai nong sep theih nading un ah thu kan ciatciat phot un. No sanga experience a nei zawte, kum tam zawte, zahtakna na neih kei uh a, nungzui siam na hih kei uh leh makai suak ngei lo ding uh teh ci-in a na dawng ngei. Hihte nih kong genna hang pen huhna hong kipiate pen, na khak nading uh a ZDCI te kiangah khak ding. A hua pen ZDCI te kiang khak pen van leina hi ding. Fundraising Committee ZPCC i sum piakte pen direct a, I tangvalte nek le tak, silh le ten a kisap bangbang uh a zat ding lamin kikoih in. Tua ahih manin ah, tua zong a taktakin ah i pankhopnate hangin ei ciang kitung zo. Ahi hang sum pen kicing cih peuhmah om loin, tua kawmkal ah mimal sum a na kila zong om. I tangvalte hong liam in, mi khat liamna pen nih vei thum vei operation peuh hong kul ciangin ah, mi khat tungah India sum teng nga teng guk bei mawk. Tuate pen a hi thei zah ki-en in, EC lamah om ta kei zong headquarter a kipan pen hihte etpih loh theih loh hi ve aw, i et ding uh hi ve aw kici-in kipang dialdial hi cih pen nong theihpih uh leh i theih ding. Tuni a hih group a omte bek ahi lo. Tuni a thugen a za khempeuhte in zong i piakkhiaknate pen manpha hi. Gam le nam a ding i vei taktak a, ahi a i piakkhiakte pen a mawkna kizang peuhmah lo hi cih pen kei theihna tan ah hong gen ning. A hang pen, pui ZRO sungah zong kum 30 khawng mah a nasem ta hi ing, president zong. Ken tua lai-ah sum le pai pek khat zong ken kem ngei lo. Ka paipih dan pen, sum pen finance department in zong ding hi in, ko constitution policy pungah pen sum zatna a zat ding pen sanction power pen president bek a nei. In, cadre te peuhmah sum kisaisak lo cih dan a kipai hi in, finance te na sum mu kem uh. Tuate pen a zatna ding om ciangin tua teng, tua teng ah tua zah kizang ding ci-in ken lai tawh sanction na gelh in finance te in a na pia. Tua dan a transparency hoih deuh tak ni a, tuni dong kikalsuan in kum khat ah nih vei audit kibawl hi cih pen nong theihpih ding uh hi. Ka gennopna pen thu tampi tuna ka gennopna hi cih hong gen cian nuam ing. Tua khit teh hih bang i ci dia, ZPCC in a website hong bawl theih pen nakpi takin a lungdam hi. Hih website lo zong awlsam deuh a muh theih ding a, tulai pen media war hong hi mawk ahih ciangin a, channel hih India khawng bang a, hih la ko lam zaw deuh ci leng, group channel khawng hoih taka khit teh ngap de ziahziah, i den i follow nak leh, ahi hang tua pen admin te bek in a thu hong thehzak thei. Tua dan a i kithuzak theih nading pen kibawl kha lo mawk ahih ciangin a, tua khat i hong neih pen lungdam huai. Activities khat i nei ahi zong, thuthak om ahi zong, tuate pen a pualam a kipan a i zak masak mawk ciang a, i pawlpi i ci hiam bangmah lo hong suak in, tua ahih manin a update thei cetcet ding hih bang a website khat i hon theih pen nakpi takin a lungdam ing. Maban a zong a hoih sem ding a i zat theih ding uh thupi hi. Hih website pen galdo napi khat hong hi a, Tua banah document hoih pipi mite sim theih ding, mite et theih dinga i kepna hong hi ahih maninah hih website pen a kihonna kei bang hong ni cihte nakpi takah na lawp hing. Nakpi takinah lungdam hi. A zatdan i siam toto a, no media lamah a saiten hun na ngah sunsun uh a hi ciang nong hih nek le tak zong kawma nong bawl theih uh pen nakpi takinah lungdam hi cih, website tawh kisai inah hong gen ing. Ka gen nop tam na in tua khit ciangah Kawlgam nuai uh tawh lanzi ci diam a tua ana hong kiteng khit ciangin nuai uh tawh lanzi cin hih nainganzi tawh kisai Kawlgam nainganzi pen kei muhna hi hong gen ding inah NLD te SAC te cih bang, MP te cih bang a phat a gensia zong hi tuan keng, kei muhna bek ahih maninah na ngaisiam unla. Hih nuai uh tawh lanzi cin Spring Revolution tawh kisai ka na et cianginah a pai ni tit, a pai ni, a pai tung cih banginah a phase inah ken na khen in. A kiphuh cilinah CDM. Civil te a lakah tua khitte kumpi nasemte ka CDM kiphuah in. Tuate galvan tawi le net kaite kha thum sungin Kawlgam kumpi kikhek thei ding, SAC pen bei ding, zo ding, cinah ki-awng phanphan in a um zong tampi tak ki-om, i deihsak zong i deihsak mah hi. Aia, tu ciang kan etel leh tua ana teng galkapte pen a do lam pen tu cianga tawm mahmah hong khawl ci mai ni. Pathama a pai pen galkap kumpi kido, ahi hang kizo nai lo. Tua duty a pai hong pai leuleu in a galkap kumpite pen a do hi nawn lo in, tua Kawlgam a letnet kai pawlkhatte in ah tua lai pen ko operation area hi, tua teng ko gam hi, ci-in galkap kumpi pen do nawn lo in khat le khat kido, gam kituh, thuneihna kituh. Tua hun laitak ahih manin ah galkap kumpi do nawn lo hi hang hi, duty a pai a pen. I theih teng mah bangin ah ei i Zogam Chin Pyine en leng i muh ding sa uh hi. Hih ciang ko gam, hih ciang no gam, bang hang no gam lo a hong pai cih bang, zing hong ciang a hong pai to lai ding pen zuikauhpuai bang hong om, ahih loh leh galkap kumpite tawh a kipawl theitheite in ah amau pyine ah thatang hatna hong uk zo ding phial in ah, panla uh, galkap kumpite tawh kitheisiam uh hi. Tun en leucin Bamaw cih khawng, Rasu cih khawng, a koi kawmkawm hiam teng a thahat mahmah, mi luang 500,000 bangte i luang tawh a leisate nangawn uh pen SAC te kiangah piakhia uh. Tua teng et ciangin ah i maban ding i et kul leh a kisam mahmah hi. Tu-in ah tati a pai i ci ding a, SAC te in ah tu ciangah pen thusit offensive nakpi taka hong bawl in, galkap Spring Tawlanzi i ci hiam, PDF te i gamteng hong le ziahziah mawk uh, zuikauh puai bawl ding cih bang hong hi. Hi leh en i muan mahmah hang, Asian te zong a ngaihdan thei lo. Russia, China cihte bangin a Kawlgam pen, Kawlgam kumpi, galkap kumpi pan mawk. Tu a na nungtan a zong US kumpi Donald Trump bangin a Kawlgam hong lunglut in, amau a dia metna thei uh ahih manin ah galkap kumpi a support dinga hong kithawi mawk uh hi. Hihte pen en vengveng lehang, i naingan zia, ei Zosuan Zomi a diakdiakin ah Tedim District, Kali Kabaw Valley ci-a a na omten i ngaihsut phat mahmah ding kul hi. ZRA EC tawh kisai in ah kum 2013 a a kidinkhia hi. Hih in tup le ngim a thupi pen bang hiam cih leh Zogam Zomite bit ding, ei le ei ki-uk theihna, political autonomy khat, self determination khat i neih theih ding in ah, ci-in ah, tua pansan in ah tuni tan kikalsuan. A galkap kumpi hiam, a galkapte hiam, do ding a kiform, kidinkhia hi lo ahih manin ah, va kipawl ta kei leng zong mi va do lo phot ding. I gam i nam pen namdangte i ukna a kipan ah hotkhiak ding, i gam zun ding cih thulu a kinei mah bangin ah tua pen tuni dong a kipaipih hi cih hih lam tawh kisai in ah hong gen nuam ing. CNF hih lamte pawl bangin a taktak in ah ZRA te pen a ci lah, ya, India te hi ve aw ci. A tawpna ciangah tua hong ngawh zawh loh ciangin ah SAC tawh kipawl hi ci-a hong ngawh leuleu. A taktak in ah a kipawl i theihte pen kuate hiam ci lehang, a CNF te, CNA te pen galkap kumpi tawh kipawl. Bang hang tuni dongah Khalkha, Thantangte galkapte kap nawn lo mawk uh hiam cih pen amau kam mahmah i zak, Lian Mung Sakhawngte khawng amau mahmah in a gen uh pen bang, hih pen mipite kikhual a, Pitu Luthu te hehpihna kinei ahih manin ah Khalkha, Thantlang kikap nawn lo hi. Zong kikap lo ding hi ci uh. Hih pen ei a dia pilna khat i theih ding kul le poimawh sa ing. Tua khit teh ei mi pen kigensia nuam pha mahmah in, kigensiatna lam pen dena cil bawlin ka cih mah bangin ah, tua CNF te a makaipa, tu le tua a makaipa Zing Cung US a pai lai in ah, Pu Go Sawm Khup pen ZIUSA board chairman ahi lai-in tua lai-a va pai in mi ei kianga ei hong kimuh nuamte pen kimuh theih zong amau lungsim zong i theih kul in aman mipite meisa thugenna pen Zogam galkap mang cia hong gen in. Kei hi leng zong gen ning. Unau khat sisan khat hi in amau Zomi tu lian in ah ci thei ta kei le zong Chin kici pen kom impose name mi hong piak hi a, Zomi pen generic name i original ahih manin ah nang pen Zomi galkap mang khat hi te va cih kha a cih pen pawlkhat ten tuni dong a tua pen online khuate en den in a gen mawk den uh hi. Tua hi ciang tua hi manin ah ei pawl pen mi tawh i kithuah theih nading, mi tawh i kilem theih nading na diplomatic approach lawm bawl i siam uh kul ding hi. Ei pawl pen a diakdiakin ah kamphen a kul lo, ei mite pen lawm bawl siam lo phadiak, ei le ei kideih khop phadiak, a phuai a si tawh om thei lo phadiak, ang masung selfish, ang sung khual phadiakte i hih manin ah i kampau i gamtatte ah a kuamah peuh kidawm in kalsuan ni cih zong hong hanthawn nuam ing. Ka tawp nadingin ah ngetna kong bawl nop pen bang hiam cih leh US a omte hi zong, Malaysia a omte hi zong, Australia ahih kei leh Europe tuamtuam a omte in ah ZRA EC thu ahi zong, minam vai ahi zong, thu khat na muh uh teh, no kiang thu hong kipuak uh teh, hih pen a man mah hiam ci-in ah na sui tangtang un la, a man le a man lo na theih ma un pen online kha awng awng maw, ahih kei leh ut teng personal attack, mimal kidemnate pen a kuamah peuh in ah zang kei ni. Thucian i theih khit ciangin ah i gen nop a om leh social media ci hiam, online te hi loin inbox in ah makaite dong lehang uthuai sa ing. ZRA EC ciang a pen a makaite i contact i ngah zo kei phial zongin ah amau kiang lai hoih lo ahih ciangin ah i theih nop a om ahih leh ken zong tam lo bel hong hilh thei ding ka hih teh hong contact le uh cin ken pen lungduai taka thu a la teng hong hilh thei ding hi ing ci hong gen nuam ing. Ei pawl pen zuau peuh phuak in mi khat i makaihna a tua Malaysia te khat bang tua a na nung pen ah CCTV ci bang in a ut teng gensia. Ama om lohna khempeuh pen gensia. Tua pen lai-a ten mawk ahih ciangin pawlkhat ten um in gen sawn. Hihte peuhmah pen i mabanah i nam khangto i deih a, i gam khanto nang i deih leh kuamah mah in ah hih nawn loin kipahtawi lam, kizumzel lam siam in ah i aneichiat, i weakness te pen kihanthot tua a hal lohnate uh i dopkang theih ding kul hi. Lai Siangtho ah Mosi in ah galdo laitakin ah hih ciah a ban zak, a ban a zak teh Israel-te gualzo ahi ve. A giak niamte pen guallel suk. Tua ahih manin ah Aaron in ah Mosi khut dopsak ahi ve. Mun khat ah tosak in dopsak. Nang pheiphai na upat pat tawh ci, ci a, Mosi pen dem peuhmah loin a khut pen dopsak in. Tua lai-ah, ni aw na khawl lai aw, kha aw na khawl lai in, ka galpa khut sung pan gam ka ngah nading ni aw hong ngak lai in. A ci tua banga gal a na do in zawhna ngah uh hi. Tua mah bangin eite zong kithapiak dan siam ni. Banah ei mahmah in zong mi lakah kihel in, mite muan theih dingin om tek ni cih pen lunggulh ing. A tawpna penpen dingah hun i gam le nam a dingah nei sunsun haksa pipi a i thalawhkhiakte sum le pai neih le lam a i piakkhiakte pen khatvei i piakna tawh kicing lo a, kha sialin tua zah, kum sialin tua zah cih lamin ah bang thei le hang duhthusam mahmah hi. Khatvei i piak hun i sak mawk leh kum khat a khatvei an i nek le puk si ding hi ve. A ni ni mah a kha kha mah a nek kul ahih manin ah i sepna khempeuh ah cihtakna tawh a hun hun in ah pan la to thei le hang uthuai sa ing ei. Gamdang a om, gam sunga om, nu le pa, u le nau, a kuamah peuh in ah i gam i nam kehmit ding, zun dingin ah thungetna hi zong, tha le zung ahi zongin ah, neih lamte hi zongin ah piakhia siausiau ni cih pen hong ngen hong ing ei. Lungdam ei, sawt kha zu zen ei. Hello, hello, lungdam mahmah ei, Sia Pau. Khutbetna pia ziazia ni ei. Nakpi takin ah lungdam ei. Makaite tung panin ah thu manpha le tuni-in ah diakin ah huapsaih honna hong neihsak Sia Pau tungah nakpi takin ah lungdam hi. Tuni-in ah Sia Pau thugenna tungtawnin ah Moses a mipihte in ah a khut a dompih mah bangin tu laitaka i makaite a khut dompih in a kitangsapnate huih in ah panpih siam dingin ah Zomite Topa in thupha hong pia ngiat ta hen uh. Tua mah bangin ah tu laitaka i makai lubawkte a koko a gen siasia a phun sansan hi loin ah tuni-in ah a pahtawi siam, a lamto siam, a domto siam ngiat dingin zong Zomite hanciam in ah thasan ni. Tu laitaka i makaite om kei leh India Zomite Meiteite khut nuai-ah, khe nuai-ah tung khin ding hi hang. Tua mah bangin ah tu laitaka i makaite om kei leh Zogam Zomi, Kawlgam Zomite zong kuate khe nuai-ah om khin ding hiam cih pen nakpi takin ah ngaihsut huai hi. Tua ahih manin ah makai lubawkte gensia langpang loin ah a panpih siam dingin ah Zomi khempeuh hanciam in ah mapang khawm ni cih tuni-in ah tha hong pia nuam ing ei. Nakpi takin ah lungdam in ah tu-in ah a ban in ah tuni huapsaih tawh kisai in ah mipi tungah zatdan ding a kipanin ah huapsaih sungah bangteng om hiam cih thu le la a kipanin ah gencianna, hilhcianna hong neihsak dingin ah Sia Disciple Kap Sian zahtakna tawh amah hun khat a pia hi leuleu ni. Khutbetna tawh amah muak ni ei. Hello, i damtek hiam aw guai? Inah Pasian inah tuni hun pha hong pia manah lungdam hang. Inah den inah mai-ah makai zahtak Zomi le Zogam makai Sia Pau inah thumanpha tampi tak hong hawmsawn ahih manah lungdam inah angtang mahmah hang. bek tham lo in ah tuni pen nakpi takin ah Topa tungah lungdam thu ka ko masa hi. In ah hih bangin ah hun manpha hong pia i biak Pasian in ah minthanna ngah masa ta hen. Tua bek tham lo in ah Zomi makai hizah, maw taw, Zomi makai hizah in ah gam le nam a dingin ah Mikangte pau kawmpang le legendary leaders a kici thei phial ding, pioneers zong a kici thei ding, i makaipi teng tawh screen khat sungah live omkhawm thei ka hih manin ah nakpi in ah angtang ing. Hih bangin ah ka omkhop theihna pen Pasian hang bek mah hi a, in ah Zomite mailamah i maban limci mahmah ahihna a thakin ah ka phawk hi. Bang hang hiam cih leh i makaite tawh i kum khawng i kituat ciangin ah i kum pen tampi tak kikhai a, i theihna, i experience zong tampi tak kikhai hi mah ta se leh gam le nam makaihnate ah amau ulian khangamte bek in ah kong sem nung ci lo in ah khangthak khangnote tampi tak Gen Z te a kipan in ah pattah in ah lam makaih in ah gam le nam, Zomi le Zogam a dingin ah generation tuamtuam ci ni maw, generation khat bek hi lo in ah, a naupangte bek hi lo, a khangamte bek hi lo in ah khang a tuamtuam kigawm khawm in ah sem khawm ahih pen Lai Siangtho tawh zong kituak in ah Pasian kalsuanna zong, a kalsuan zia zong hi cih tua a thakin ah ka phawk hi. In ah tu laitakin ah hih ah video sungah mu dih hi hang. Hih dialkhai, en dialkhai ciangin ah a lan zong ci khawm hang in ah hih ka muh ciangin ah zahtakna ka pia a, ithuai ka sa a, pahtakhuai ka sa hi. Bang hang hiam cih leh hih i dialkhai zat pen kum 30 val bang, maw taw, in ah a survive cih ciang hi lo in ah a thrive, maw taw, not just survive but thriving. In ah hih a survive ciang hi lo in ah mapai daupai in ah kip tektek ahihna pen a thakin ah hong phawksak hi. In ah hih i dialkhai Zomi bup, mate, Zogam le Zomi bup hi dialkhai i muhte pen ka muhte ka lungsim sungah bang suak hiam cih leh in ah hih singlamteh a masa in ah hong musak hi. In ah singlamteh i cih pen Jesu in ah nang le kei a dingin ah hong sihna singlamteh hi a, hih a san khala in ahih leh bang hong musak hiam, ka lungsim sungah bang hong lawng hiam cih leh Jesu sisan, maw taw, a san khala in ah singlamteh tungah a si tawh hong tatkhiatna, a nuntakna hangin ah nuntakna, nuntak tawntungna a ngah thei ding a umte in ah nang le kei in ah Johan a lian 3, 16na sungah a gen mah bangin ah hih a green khala ahi tawntung nuntakna, nuntakna, mate, in everlasting life, tawntung nuntakna hong laksak ahi, hih a eng hong musak a, in a yellow khala, a yellow ahih kei leh hih a gold khala i et ciangin ah tua Jesu in ah singlamteh tungah hong tatkhiatna hangin ah i upna tungtawn in ah vantungah tawntung nuntakna ngah bek tham lo in ah amah tawh mangkhawm a, kham innpi sungah, maw taw, in ah suai innpi sung i cih zong kham innpi sungah a mangkhawm dingte hi hang cih tua a thakin ah hih i Zogam lan, i Zogam dialkhai ka muh simin ah Pasian thu tua ka lungsim sungah hong kilok den ahih manin ah angtanhuai ka sa a, pahtakhuai ka sa a, zahtakhuai ka sa a, zong thupi ka sa hi. In tua ahih manin ah hih lan i dialkhai pen Pasian kha lam tawh ci ni maw, Pasian thu sungah en leng pen a tung le a nuai zong hong gawmkhawm hi a, singlamteh i cih pen. Tua ciangin ah vertical le horizontal, mate, a phei lam zong midangte tawh kizop theih nading, kipawlna tuamtuamte tawh i kizop theih nading, minam dangte tawh i kizop theih nadingin ah Zomi khat le khat i kizop theih nading tua hong laksak a, a plus, mate, a paung le khana in ah hong gawmkhawm in ah tua ciang a tung le a nuai zong hong lakna tungtawn in ah Pasian le ei i kizopna a man gige det ding a kitangsapna tua zong hong phawksak hi. Tua ahih manin ah kha lamah ahih kei leh Pasian thu lam pan i et ciangin ah hih i Zogam dialkhai pen tapidaw khat piangthak khat hi. Pasian a upna ahih kei leh mawh nei mi khat in ah vantung gam a tun nading dong tomkim takin ah hih kha la in ah hong gen hi. In ah singlamteh khuam, singlamteh sign, symbol hangin ah Jesu sisan a san tawh hong tatkhiatna hangin ah tawntung nuntakna, nuntakna tawntung hong lak ahi a eng kha la green hong lak a, in ah vantungah amah tawh i mankhop nadingin ah gold, in ah hih a yellow, maw taw, in ah tua hong lak hi. Tua ahih manin ah hih pen thupi mahmah in ah zahtakhuai in ah hoihtakin ah kepbawl in ah pahtawi den dih hiang cih tua pen a thakin ah hong phawksak hi. In ah a leitung thu lam pan ah en leng zong pen hih i dialkhai pen kum 30 val survive bek tham lo in ah, thrive in ah, kipto tektek in ah, vang nei tektek bek tham lo in ah, hih bangzah takin ah thupi hiam cih leh gam tuamtuamte pawlkhat pen gentehna Australia khawng ahi zong gam pawlkhatte ci ni. In ah lan a kibawl ciang, flag a kibawl ciangin ah a designer-te competition khawng kibawlsak in ah design kibawl in ah kisuai ziau hi. In ah tua ciang a zo pente tua a kizang cih khawng maw taw, leitung flag tampite i et ciangin ah a tuamtuam pawlkhatte pen parliament ah hoih ei ci-a kipsak cih khawng. Ahih kei leh khat in idea, makai khat in ah sem in ci bangin ah a tuamtuam piang hi. Ahi zongin ah hih Zogam dialkhai, Zogam lan i cih pen i Zomite, Zomi bup a dingin ah i zat ahi. Hih i Zogam dialkhai, i Zomite hih lan pen ahih leh nuntakna tampi tak tawh a kilei hi. In ah Zogam galkapte nuntakna tampi tawh a kilei ahih manin ah hih pen nuntakna khat bek zong pen manpha mahmah khin ahih manin ah hih Zogam galkap, Zogam salpha tampite nuntakna tawh a kilei a manpha hih lan, hih dialkhai pen thupi mahmah ahih manin ah, leitung ci le sa ngaihsutna pan zong pen manpha in ah zahtak huai in ah pahtak huai a kepbit huai hi cih tua pen a thakin ah i phawk ding, Zomi mimal khempeuh in ah tua a thakin ah kitheisak nuam, kihawmsawn nuam hi hang. In ah bek tham lo in ah, Zomite hong gawmkhawm pen i Zolate sungah pen i lasiamte na hi zongin ah sak le khang kikhen kei ni, sim le mal kikhen kei ni, vaigam le Zogam ci-in ah kikhen kei ni ci-in ah la tawh, maw taw, i lasam, i la a siamte na hi zong, la phuah a siamte na hi zongin ah, kigawmkhop nading, mun le mual tawh kideidan loh nading, maw taw. In ah Zomi khempeuh sisan khat, sisan khat bek hi lo, sisan nam nih suak ve maw, Jesu sisan le hih Zomi sisan in ah hong gawmkhop ahi, sim le mal, ahih kei leh sak le khang, ahih kei leh India le Kawlgam a diakdiak in ah hong gawmkhawm pen hih i Zogam dial, i Zogam lan, i dialkhai hi. Bang hiam cih leh i mun le mual dungzui in ah i puante, i traditional, Zomi traditional color, attire ahi zong, a texture ahi zong, maw taw, a color lian bang gen kibang khin lo kha ding hi. Tun teh design tuamtuam om toto lai ahih manin ah, India lam zaw deuh a om i Zomite hi a color a tuam khat hong hi kha ding a, in ah Kawlgam lamte a tuam zaw deuh zong hi thei kha mai ding hi. Ahi zongin ah tua ei i ngeina puan a kibang kei phial zongin ah a kibang tawntung thei den le hong gawmkhawm gige pen nam khatna Jesu sisan, maw taw, Pasian den a i ngah mah bangin ah kha lamah Pasian hi a, a nihna ah pen hih Zogam dialkhai in ah sak le khang, sim le mal in ah Zogam le, vaigam le Kawlgam hong deidan lo hong gawmkhawm ahih manin ah hih pen a tawntung in ah mun khempeuh ah a kizat ding a kilawm hi cih tua ken zong a thakin ah hong gen nuam lai ing. A tawpna hih a lan tawh kisai a tawpna ci ni maw. In ah a tawpna pen, hih America bangah pen lan i cih khawng, flag i cih pen biakinn khempeuh ah kizang hi. American lan kizang. Tua ciang ah biakinn sung a kizat ciang ah American lan, American flag pen kikoih in ah pulpit gei ah a langkhat ah, a langkhat ah pen singlamteh, tapidaw ten, ahih kei leh pawlpi flag cih bangin ah a nih a kikoih den hi. Tua pen hih gam khangtonate i zatzia hi. Pawlkhat ten ah hih Zogam dialkhai pen biakinn na tawmah tua dan ah a kizang, gam dialkhai, minam dialkhaite a kizang hi napi in ah hiang pawlkhat ten ah zat ding kilawm a sa lo, ahih kei leh tua dan ah gam khangto ten ah a zang ahih lam a thei kha lo pawlkhat ten ah hih dial pen, bangci dia, a thupit zia tel kha lo, phawk kha lo in ah, hong piang ziau maimai maw taw sa thei hi. Tua ahih manin ah a thakin ah i kiphawksakna hi ta hen. Hih in ah kha lam bek hi lo, taksa lam hong pen Zomi, Zogam salpha nuntakna tampi, luang tampi ten ah sisan a so velvel, gam le nam itna dingin ah a so velvel sisan tampite, mihing nuntakna tampite, maw taw Pasian humopsa, Pasian hi mel le lim tawh, lim le mel tawh a kibawl Zomi salpha tampite nuntakna tawh a kilei, a kikhek lan dialkhai ahih manin ah zahtak in ah, pahtak in ah, hoihtakin ah khemcing den ding hi hang cih tua hanthotna hong nei nuam masa ing. In ah bang hang hiam cih leh ken hih pen ka lungsim sung om lua mahmah ahih manin ah hong gen hi a, hih hun manpha khat maw taw. In ah tua hong hawmsawn, a bonus la hong hawmsawn hi mai ing. In ah nong theihsiam ding un ah hong lamen ing. In tua ciangin ah thu ka gen leh ken Lai Siangtho sim lo in ah lungkim ngei lo ing, bang koikoi ka gen zongin ah. In ah Kawlte lak ah i phial zong Lai Siangtho sim ing. Tua ciangin ah Lai Siangtho pen tuni nih hong sim ding, a patna khat hong sim ding a, a nunung a khat hong sim ding. Tua a masa pen bang sim ding ka hiam cih leh Paunak a lian 16. Paunak a lian 16 a neu 3na sungah pen, na geelnate khempeuh Topa ap in, tua hileh na geelna bangin ah tangtung ding hi. Sim kik ni, Paunak a lian 16 a neu 3, na geelna khempeuh Topa ap in, tua hileh na geelna khempeuh tangtung ding hi. In a commit to the Lord whatever you do, and He will establish your plans. Mate, nang i na plan khempeuh, nang i na geelna khempeuh aman ah hong bulkipsak ding hi ci mawk hi. Amen. Inah hih tu inah tuni-a i vaihawm pen, ahih kei leh tuni-a i apna pen website cih hi. Ahi zongin ah hih website sung den ciang gen to le hang ah, tua sa a tangzai zaw zong pawlkhat hong om kha ding hi. In ahi zongin ah hih a neu cik tawh kibang, pawlkhat den kibang hi, hi mah ta se leh, neu in lian ta leh Pasian kiangah i ap ding a thupi hi. Inah den inah thungetna Pastor Reverend tenah, Pasian sathau nil sia tenah, ahi zongin ah i makaipi tenah apna hong neihsak inah, honna hong neihsak hi. Hih pen Pasian deihna le zia le tong tawh kituak hi. Na geelna khempeuh Topa ap in, tua hileh na geelna bangin ah tangtung dia cih mah bangin ah, hih i geelnate, i lunggulhna khempeuh pen Pasian kiangah ap khin ta ahih manin i mabante pen Pasian in hong gualzawhpih ding hi ci inah, hih Pasian kammal tawh hopsawnna hong nei nuam ing. Inah kei bel thugen leng nuam a sa nam ka hih manin ah gengen leng pen, sawt pen hi a kicite a sang nuam a sawt zaw a gen thei ka hih manin ah nuamsa tektek, sawt tektek thei ka hih manin ah, tun bel tuni pen sermon maw taw. Inah preaching dan hong hi lo ding. Kei ka gen nop pen tua pen introduction hi zaw inah ka gen nop taktak pen tua tawh a kilehbulh mahmah IT lam, ahih kei leh AI lam hong suak bilbel zaw ahih manin ah tua a nihna ah ci ni maw, kei section a nihna ah a zom to ni. En tua hi leh, a thu inah gen ding leng gen ding tampi tak om ahih manin ah, a thu inah kong gen nawn kei ding a, tampi zong gen khin ahih manin ah a lim tawh hong lak ding hing. Inah a lim tawh lak ni inla, tua munah bang en ding hiam cih leh a masa inah, hih takah screen ah mu thei ding hiang. I muhte pen ZPCC website maw, ZPCC website hi, zpcc.net ci ni maw. Inah hih website hi inah, a mu khin zong tampi om kha ding hiang. Inah website ah browser pai inah zpcc.net ci le hang ah hih website a kimu hi inah. Hih website pen tuni a kipan inah a hong a kipta suak hiang, Pasian tungah a ki-ap khin, makaite inah honna hong bawlsak khin uh hi. In hi inah, hih pen update a kibawl toto ding hi a, a kihong pan ahih manin ah maw taw naungek dan khat mah bangin a kicing nai het lo ding hi. In tua ahih manin ah, tampi tak i behlap ding hih website tungtawn inah, a kitangsam tampi tak om lai ding, om lai ding hi lo zaw inah a kipanpan ding hi zaw ahih manin ah, tua hih i website a picin zawk theih nading inah, mipite le makai kikal, makai khat le khat kikal ahi zong inah, gam sung gam pua cih bang ahi zong inah, gam lai ahi zong ci ni maw, inah gamlak zong om ahih teh inah, i omna peuhpeuh ah kithuzak theih nading inah tu hun pen information technology ciang hi lo inah AI hun hi ta ahih manin ah hih website pen om loh phamawh hi. Tua ahih manin ah tua a hong i hi a, hih tungtawn inah hih sungah i suahsak nopte thu le late ahi zong inah, tua ciang inah, Zomite in ah phattuamna hong pia thei ding thu le late, khantoh nading thute a kipan inah thu manpha tampi tak ahi zong, tua ciang online shopping ci mai ni maw, online pan inah van lei theihna, van i cihte Zomi tawh kisai vante ci mai ni, inah vaikhak theihna, Zomi ngeina, Zomi culture, maw taw cultural item ahi zong inah, traditional tawh kisai vante ahi zong inah, online pan zong lei theih nading cih bang inah, hih dan inah shop, van lei theihna maw, in tua pen zong a bawl ding hiang ci ni, inah a nei hiang, inah puahto lai hiang. Tua ciang inah, hih sungah thu le la suahsak ding a kilawm i sakte, na sakte uh zong, article ahi zong, thului ahi zong inah mipite in phattuamna om dingte zong kikhak thei hi. Tua pen editorial board te inah, media lam makaite, information le media department te inah vaisaina hong nei ding uh a, amau zong Pasian hehpihna tak tawh kicing mahmah inah mi tampi, mi hih department bekbek ah, media le information department bekbek ah pen mi 15 val bang a pha uh hi. Inah 20 kim bang a pha uh hi. Inah pahtak huai sa ing. A taktak inah amau lawmte inah hong gen le kilawm zaw, kei sang a thei zaw, a siam zaw, a pil zaw vive hi mah ta se leh, nang bangbang hi leh hong gensak mai in cihna, hong cialna tungtawn ah kei hong kitangzangsak ka hi hi. Inah theih tampi om ta kei leh, in tua hi inah hih website tungtawn pan inah, thu le la tuamtuam, kizopna tuamtuamte nei ding hiang. In tua ahih manin article pawlkhat zong bel om khin, inah mailam ah zom toto lai ding hiang. In tua ci zaw deuh leh, tua ci in hoih zaw ding hi, puah zaw ding ci ahi zongin maw taw function features a tuamtuam inah, technology lam tawh kisai tua hi leh hoih ding ci inah, my suggestion, mate, advice ahi zong, suggestion ahi zong pen, tua ci zaw deuh un, ahi kei tua ci zaw, tua ci kei un ci ahi zong inah, za a za ki welcome den hi, ci kiza hi maw. Inah Media le Information Department lamte inah mipi khempeuh Zomite in a suak taktak inah, a lungsim ngaihsutnate pen puak thei ding, gen thei ding, hawmsawn thei ding, tua pen Information le Media Department te gelna le tupna le ngimna ahihna pen tampi tak kimu khin a, Facebook page khawng panin ahi zong inah, tampi tak kimu khin ding hi ci-in ah lamen hang. In tua ahih man makaite Topa'n thupha hong piaksak hen. In tua ciangin ah hih takah a link mailam ah bel puah toto in ah ki-update toto lai ding ahi a. Tuate a zom ah pen, Zogam Charter i ci, Zogam Charter, Zogamte, Zogam a ding ah, Zogamte bang ci liang hang ah. Zogam East, a hangin ah zongte zong kisei veve maw, bang hiam cih leh East le West in ah border, geographical border om in ah, tua hangin ah East Zogam Eastern i cih maw, tua ZRA EC i cih tua Eastern i cih pen Zogam nisuahna lam i ci dia. In tua hi in ah tua Zogam Charter pen, hih website pan a link hi takah i muh dan in ah, a tung pan in ah kimek thei ci ni. A yang tua mek leng zong pai dia, ahi kei leh zong maw. In ah zogamcharter.com ci in ah tua website zogamcharter.com ci ni maw, .com. Ei pau in ah .com ci in ah kipai thei hi. In tua pan in ah i et ciangin ah hih takah i muh mah bangin ah, hih Zogam Charter pen update zong hong kibawl kha ding a sawt lo in ah tuni khit teh ci ni maw, in ah hong kibawl khin ding in ah hih website pen i muh dan hi pah mai ci ni. In ah pawlkhatte i muh dan a technical lamah ci ni. In ah a khala dang khat deuh khat i neih leh hih ni lim mek leng ah a khala dang khat hong kikhel ding ci mai ni maw, ni le kha sun le zan ci dan pian hi in ci in ah. In tua kimek thei, tua ciang hih pen English version om ding, Myanmar version, Burmese maw, Myanmar version om ding, tua ciangin ah Zomi version om ding maw, Zomi lai, Zomi lai tawh a kigelh hi. In tua ciang hi takah pen mek leng ah a tungah Myanmar, Burmese version, English version maw. In tua hi in ah tua bang. Tua ciang hih tungah pen i deih dan dan a, bang ci dia, ki search thei ci mai ni maw, a kizong thei, baihlam takah kizong thei ziau ding. A hangin ah, Zogam Charter ci in ah kigengen in ah, a hangin ah a koi pan en ding ci in, i et nading zong om pha lo ahih manin ah tua pen baihlam takah i et theih nading ci in ah tua hi dan in ah makaite in ah website hong bawl uh hi. In tua ciang hih pen baihlam tak mah in ah i zat ciangin ah a nop nading, kenta mah kammal khat laimal khat i hop sawn nop om leh ci ni maw. In i share nop khawng om leh pen, hih mouse tawh ahi zong maw, tua gentehna in ah khatvei select le ci in ah hih takah pop up hong suak ding hi. In ah tua pop up hong suak ciangin pen hih takah, Twitter, nidang a Twitter a kici X maw, X social media ahi zong, Facebook ahi zong, LinkedIn ahi zong cih bang, a tuamtuamte maw, copy ahi zong cih bangin ah amah i URL hi, address le i quotation maw, i bawl nop teng pen tua pen hih dan in ah hong suak toto ding hi cih bangin ah, mipi zat theih nading in ah, a ki-quote ziau thei ding ci mai ni maw, quotation a kibawl ziau thei ding in ah, makaite in hong bawl uh ahih manin ah hih pen zat nop mahmah ding hi. A laimal i theih nop a leh hih pan in ah, search pan in ah zon ziauziau thei maw tua. Ini, cih bangin ah i ut dandan in ah kizong thei ci ni. In tua dan hi. In ah Ajax technology pawlkhat a kizang hi in ah simple mahmah ci ni maw. In ah a khauh paipi lua hi khol lo ahi zongin ah a kizang thei ciang hi. Mailam ah a kisap om a leh mipite in ah i muhnate pulak in ah advice, suggestion pia in ah tua ci zaw deuh leh tua hoih zaw ding hi cih tua dan ngaihsutna om a leh zong hih zong pen puah toto theih lai ding hi. A website ahi zong, design ahi zong, mate features ahi zong a kitangsap leh mobile apps khawng ah zong, kikoih lai ding hi cih tua kiza hi maw, kiza hi. In tua hi in ah, tua ciangin ah, a tawpna ci ni, kei section a tawpna lam ding ah pen, tuni a presentation lakah a kihel ding khat pen ahih leh, den in ah Zogam Charter om khin ta, tua ciangin ah takah research ci in ah, i main ZPCC website panin zong ki-en thei a research om maw. Research i mek ciangin ah, hih bang research hong pai ding hiam cih leh, Zomi Research Institute maw. In ah amau hi tupna ahih leh pen preserving the past and empowering the future maw. In ah a beisa, a beisa hunte, a beisa i tangthute kemcing in ah maw tua. In ah i mailam ding pen, pungsak ding, in ah empower ding mate. In tua ci in ah tua, bulphuhna nei uh hi. Hih Zomi Research Institute ahi, hih a tupna a ngimnate le a vekin ah website sungah kician takin ah kigelh in ah mailam ah update kibawl toto ding. In ah website zong pen tuni hong nuam ahih manin ci in ah, makaite in ah, i technician te, developer te, tua ciangin ah, programmer te, tua ciangin ah designer te le, front end le back end ci mai ni maw, hih technical term ah, a makai vaisaite in ah a puahpuah laitak hi. Hih pen final version hi nai lo in ah, hih pen demo dan, sample dan, preview dan a hong lah uh ahi hi. In tua hi in ah hih website, Zomi Research Institute ah pen a tupna a ngimnate le Zomite in ah thukanna, mate thukan cianna, thu le la kan cianna research bawl ding cih hi. In ah leitungah tu laitak pen leitung bup ah khantohna a kipat theih nading in ah research bawl kul hi. Biakna ahi zongin ah, gamvai ahi zongin ah, sum le pai bawlna ahi zongin ah, business a bawl dingte khat, a bawl dingte in ah a bawl nop a le pen tua a bawl nopna mun research a bawl kul hi. Tua business bang bawl ding, gentehna bang in ah sai hong ding ahih leh koitak a hong ding, tua sung mite in ah bang kitangsam mate, demand and supply. In tua ciangin ah bangci ngah theih ding, in tua le marketing bangci bawl ding ci a kipan in ah tua pen research bawl loh phamawh hi. Pasian nasepna zong research a kisam mah hi. Tua ciangin ah i khantoh nadingin ah, leitung khantoh zia tawh kituak in ah i khantoh nadingin research kitangsam, gam le nam a ding kitangsam sem hi. Bang hangin ah i deih bangin ah kigual zo lo hiam? Research i bawl loh phamawh. A takah overdue ci ni maw. Nidang pek a i bawl ding a kitangsam, a zekai lua hi zaw ta hang maw. Taikhua val zo ci ni. In ah sawt a kisam lua khin ta hi zaw hi pen i neih nai loh hangin ah. Tua ahih manin ah Zomi Research Institute pen, tua research bawlna, education lam ahi zongin ah, cultural lam ahi zong, literature lam ahi zongin ah, language development ahi zong, i ngeina zia le tongte ahi zongin ah tua pen kem in ah zun ding a, tua ciangin ah phungvuh ding, mata phungvuh to ding, empower phungvuh to ding, in ah kemcing ding, i ngeinate kemcing ding hi. In tua pen a thu le la a kician in hi leh hih website sungah tampi tak om hi. In ah hih munah hih website pen, Zomi Research Institute kipawlna pen a tangzai mahmah kipawlna ahih manin ah lailam a ukte zong, in ah research a bawl nuamte zong, mivom mikang mi deidan om lo, in ah biakna kideidan om lo, bangmah kideidan nam lo in ah research tawh kisai in ah khantoh nading thu le late kancianna ahi zongin ah puahphatna ahi zong bawlnate kinei ding, tua hih organization khat maw. In tua hi in ah a om nai lo, la a kitangsam mahmah khat, tuni in ah a hong thei le a pan thei ta suak ahih man tua pen Pasian deihna le Pasian i timing hun khat cing ahih manin ah kipan thei suak hang. In ah tua in ah a nuai ah hih takah tools pawlkhat, online panin tool pawlkhat zong kikoih in ah, gentehna bangin research bawlte in ah citation mate laibu a gelh ciangin ah quotation, citation bangci gelh ding. Gentehna tua citation bangah hih bang pen, hih gentehna Turabian style maw, MLA maw, APA maw ci dan a tuamtuam ci ni, lai gelhgelh ten tel ni maw. In ah online maw, article maw, laibu maw, media maw, interview maw ci bang. Tuate hi leh hih takah a minte gelh lehang pen, generate ziau lehang, a lai gelh dan ding pen hih online pan ah koici dan ding maw, cia lung hiang om lo a maw, tua hih website mah pan a kibawl ziau thei. In ah quotation, academic level hoih takin maw kibawl thei. Ahi zong hih pen a lahna bek hi leh la, lahkhawlna bek hi leh la, tampi tools, utility mate website panin ah hih research tawh kisai khantoh nading, pilna siamna tawh kisai, curriculum development ahi zong, Zomi language development ahi zong, tua ciangin ah Zomi literature, Zomi culture ci ahi zong a tampi, a kitangsam tampi hong bawl to ding. In tuate lah cultural preservation om ding, culture, i ngeinate maw tua, i ngeinate tawh kisai sepna om ding, language development, Zomi language tawh kisai sep le bawlna om ding. Hih language development te sungah pen AI technology zong a kihel hi. Den ciangin a tawpna AI tawh kisai tawm khat gen lai ding hi hang. In ah i Zomite le AI, Zomi le AI maw. In tua in ah tuang strategic development maw tua. In ah hih studies ko, pilsinna ci mai ni, tuamtuam bawl in ah study bawl toto ding. Tua a kitangsam. In ah hih pen a version, hih a page pen version tampi tak kibawl in ahi zongin ah tua a hun sau ahih man a tampi kilak man lo ding suak in ah hih dan hi phot in tua ciangin ah tua a kizong ding research a kibawl dingte lakah in ah mipi in ahi zongin ah research a Zomi tawh kisai zong, minam deidan om lo, mivom mikangte in ahi phial zong maw tua, educational institution te ahi zong, sangte a kipan ahi zong, kumpi tuamtuam, gam tuamtuam makaite in ahi zongin ah research, Zomi tawh kisai a theih nop uh a om a leh pen hih tawh hong kizom thei ding. In ah ngeina zia le tongte pen academic level a hoih thei pen in ah mi kizawn ding a maw tua. In ah hih takah pen mi tampi kitangsam hi, hih research pen a member ahi zong, a makai ding ahi zong pen panmun pen a hih cipi a awng lai hi, a kipan tung ahih manin ah. Tua ahih manin ah research fellow cih khawng maw tua, in ah advocacy board cih khawng a kipan om ding. In tuate sungah i et pak theih ding a tampi om lai in ah, a lai tawh hi leh pen hih proposal pen, project information pen laimai 20 mate, pages 20 val pha in ah, ahi zongin ah tua pen tuni takin ah a vek a en man lo ding in ah, i hih manin ah a tom thei pen in ah a page tung mah a kigelh in ah, tua pen history and anthropology maw, history le anthropology, mite nuntak zia, Zomite hi, hiah hi a nuai ah a vekin ah simsuk leng, a vekin ah a hun bei ahih manin ah, sau ahih man, a thulu bek sim ziau ni ah, Zomi history le anthropology om ding, tua ciang education and pedagogy om ding maw, tua hi a nuai ah bangteng hiam ci om ding, i mother tongue, i pianpih kampau cih khawng maw, tua bilingual education effectiveness, in ah kam khat sang, kammal le pau khat sang a tamzaw a paute pen amau hi a khuak hoih zaw hi ci zong hat zaw cih bang research bawl khu, digital literacy in the rural areas. In ah Zogam bangci dia khuaneute ah maw, tua Zogam khuaneute ah pen bangci dan in ah hih digital literacy in ah hih lai pilna siamna pen koici dan kizel thei ding hiam? Hih pen, hihte khawng pen curriculum development and assessment maw, teacher professional development, early childhood education. In ah hihte pen bangzah taka thupi hiam cih leh, gentehna a baih pen ding khat gen le hang, a tel baih pen ding ci ni maw, mipi tel theih pen ding ah. Pen tun, kum sim in ah Zomi sungah pen bang thu zazel hiam cih leh, pa i ci diam aw, mushroom mate, pasan, pasial i ci diam aw, pa ne khial a si cih khawng, a innkuan a si om ei, unau a si om, nu ta pa ta si om ei, khat ta bang, khat le nih ta bang, kisi kiaukiau den a om a kum sim a pen Zogam ah. In ah hih mushroom namte. Tua pen, hih pen i theih loh man hiam, ahih kei leh i neih loh man hi zaw hiam, ahih kei leh bang hang hiam maw tua. In i nuntakna pen pammaih mahmah hi. In ah pa pen mushroom i cih pen amah, bang ci a wild mushroom ci in ah, Mikangte in ah, amah, a mun dungzui a pen a tuamtuam, a khala tuamtuam tawh hong po e maw. Ahi zong pen pawlkhat pen nek ding a lauhuai om. In ah pasan sial nek kici ven maw, i kampau zong. In ah, a nai khat sung, nai lang sung, ahih kei leh nai nih, nai thum sung ci bang a, bang ci leh a kisi ziau thei zong om. In ah tua pen gentehna bang hih research bang hoih taka a bawl thei leng pen bangte nek huai, bangte nek lo huai, a lim tawh kilak ding, a lai tawh gelh ding in ah. Tua pen internet pen mun khempeuh a ngah lo hangin ah mun tampi kingah ta. Tua ciang a hih i Zomi, Zogam rural development, rural khuaneute ah maw tua, in Chilet data te a ci ni, Chilet data phunphiu hi, tuate ah pen hih dan in ah information kipia thei le hang in ah i nuntakna a si pen kiam tuam ding cihte pawl khawng. Tua ciang gentehna bang in ah, etsakna in ci ni, a gentehna hi ken a taktak in etsakna bang ah pen hih America, US gam sungah pen nung in ah Zomi Innkuan USA in ah kumcin khawmpi bawl in ah tua takah, report pen, genvai ci in ah, Zomi genvai ci in ah kinei in ah, tua genvai sungah pen, mimal maw, 20,000 kim kipha ci o in ah US gam sungah. In tuate lakah pen kum nih sung in ah a si, Zomi kisi mahmah, tampi tak kisi ci ni maw. In tua tampi tak a kisi, a site pen, a kumte a et ciang a pen average tawh mate, in a tam a vek a naungek a si om, a lai a si om, a teek a zong a si om. Ahi hang a tamzaw pen a huampi in et uh ciang pen a si pen, i tuatte pen makaite genna pen kum 40 pan kum 50 kikal hi ci mawk ahi ve. In a kum 40 le kum 50 kikal Zomi khang mahmah lai maw, khangno, Mikangte bangin pen life begins at 40. Kum 40 a nuntakna kipanpan ci lai maw. Ei Zomite le Kawlgam khawng, vaigam khawng bel, zunkhum sikhum pen kum 40 khawng kipan hi zaw in maw. In a natna pen kum 40 kipan ci in a, ciamnuihna khawng tawh gen zong om sam in ci in a. Ahi zong i gen nopna pen khanglai mahmah hi, kum 40 pan kum 50, bang hangin hih zah in kisi hiam? Tua pen research a bawlhuai thu khat hi. In a research a bawlhuai. Bang hiam cih leh hih banga om toto leh pen i nuntakna pammaih lua hi. Research bawl ding, tua leh bang dana bawl ding, gentehna bangin a. Hih Zomite kum khanglai taka i sihna a hang bang hang hiam? Natna satna hang maw? Zatui, zaha i nek loh hang maw? Tun America bang leh a tamzaw pen ong nawh gen pian mai ning in maw, tawng thei sam lo. America bang pen a tamzaw pen, insurance zong kinei mai e maw, kinei, a kinei lo hi lo. A hang pen insurance i neih hang pen kipai khin lo. Kipai khin lo zong hi. In a i pai phial zong zatui ong kipia, a hang a zatui pen pongman ne lo. Ahih kei leh a ne phial leng zong pen a nek ding zah sang tawmzaw deuh maw, tamzaw deuh maw cih khawng. Ahih kei leh, a zatui bel ne sam, ahi zong in a nek le dawn dangte le exercise khawng bawl lo, kidawm lo cih khawng e. Gentehna bangin a, zunkhum sikhum a nei bang Zomite kitam phadiak cio maw, ei, i an ne buh sih sungah pen a khum tampi a kial khin i pa i cia diabetes pen. Tua hi in a, tua diabetes pen a khum om khin in a, en zunkhum a neih ciangin a hih nu, hih Zomi nu, Zomi pa pen. Tua zunkhum nei khin. A hang a nek le dawn pen buh sih zong ne hi den. Tua ciah dang a khum tuamtuam nung kine lai maw tua. Tua i cianga pen a tua in a zatui tampi tak behlap kul. Gentehna bang zatui i nek phial zong a khum i nek, a khum i nek i dawn i kidop tuan kei leh pen tua a zatui i nekna teng pen, tua in a phiat kik zel ahih cianga pen i zatui nekna, tua zahpi a effective lo ci ni. In i gen nopna pen hi takah i etsak nopna bang hiam cih leh research hoih taka bawl huai, bang hang hi peuhmah hiam Zomite i zah i sih. I nuntakna a huampi in bel ahih leh Pasian khut sungah om mah. Ahi zongin ah Pasian in pen kum tawm nono ah a si ding pen hong deih het lo ding ahih manin ah ei kikep siam lahna, ei kikep lahna bang om mawk hiam maw taw. I research bawl le hang Zomite kikhansau zaw deuh kha ding hi. Tua pen kidawm thei ding. Ahi hang i kidop theih nading bangci i theih theih ni ah pen a thu i theih kul le, a thu i kan kul le, tua pen research mah hi. Tua ahih manin ah hih pen gentehna research i thupitna pen practical taka kong genna hi a, a thu detail in ah technical takin ah pen tampi kigen. Maw taw hi ta law and government cih khawng, tu tak gam, human rights tawh kisai khawng, Kawlgam ah, tu tak Zogam ah i buainate khawng pen research bawl ding, mun le mual kituhna cihte khawng a kipan bangin ah minam khat le khat kideidan. Gentehna bangin ah, minam neu khat in ah, ama i minam pen, ama i identity ci mai ni. Zomi khat in ah, Zomi ahihna pen deihtaka pom. Ahi hanga pen a Zomi lo dang khat, ahih kei leh a Zomi mah khat in, a dang in zong tua Zomi pen tua zah pi a pom ding kei a, minam identity thupi kei cih khawng. Ama i thupi sakna a value pen, aman nawl, midangte a khat nawlsak, nawlkhinsak sawm, mete reject, ahih kei leh refuse napi in ah ahi hang, ama hi rights pen a zaza deih cihte khawng. Tua pen, hih pen, lungsim pongmante i dan hi lo ci mai ni maw, lungsim pongman ngeinate dan hi lo. I gen nopna pen research hoih tan bawl hi leng, tua awareness khawng, education awareness khawng tampi kinei thei ding a. Tu le ta i buaina, i society ah maw taw, in ah, tampi i buainate pen bei kha ding hi, tawmtuam ding hi, a bei lian kei lo. In tua economic development, economic and development taw, in a nuai ah sim nawn kei ni tam. So health and well-being te nai gente zong kihel maw. In arts and literature, Zomite music te, Zomite i lamte, gentehna bangin ah, Zomite na gotah lam ci-in ah, Mizote na bamboo dance ci-in ah, amau media hong hat zaw deuh i ci diam maw. In ah, hih gotah lam i cih pen, bamboo dance pen amau a dan suaksak uh. Ahi hangin ah kei bang nidangin ah ka za ngei khat ah pen bang hiam cih leh, hih pen ei Zomite a hi zaw hi ci. A thu a bel Zomi le Mizo zong bel kilamdang lo kei ci ni maw. In ah i phung khat bel a kibang hi ngel in cin. In ah, ei a hi, Zomi a kici zaw deuhte a hi ci a ka zakna mai ve, khangham khat i hong genna. Tua pen bang hiam cih leh, nidangin ci, hong genna pen suktuah lam ci. A khuk uh pen kisutuah in ah lam tua khat. Tua ciang ah, an sukna sukte maw taw, in tuate zangin a kilam. Tua ciang ah pumpeng cih bang, pumpeng cih pen gua, khangnoten bel tak kitam thei kon cin ah, gua dan hi, gua sang a nem zaw pen pumpeng kici in ah. In tua pumpeng kizang, tua ciang ah gua kizang. In ah tua gotah lam, gua pen tat khawm in ah tua kilam, gotah lam a kici. Tua pen bamboo dance a cih pen, i Mizote a hi kei zaw in ah, Zomite a hi zaw hi ci a, research cih zong hi nai kei, hi pah nai kei in ah, khangham, a teek mahmah ci ni maw, kum tam mahmah, papi khat in ah, putek khat in ah tua hong gen ngei e maw. In tua pen zong a hih theih nading ciang khat om. Bang hiam cih leh amau Japan gal lai khawng a, a nungak a tangvalte uh ahih ciang pen thu thei mahmah e maw. Lai tawh a kop loh hang a pen. Tua te khawng zong research bawl ding, kitangsam kha ding hi. Mi a i sak pen ei a khawng na hi kha zaw ding maw taw. A tawpna pen, amau zong amau a ci ve, en zong ei a ci ve. A hang a pen, i pen share values, maw taw, share culture. In ah share value, share identity a nei suak e. Zomite i cih pen, i Zomi i gamvengpihte, in ah, Chinte zong, ahih kei leh, i Mizote zong, maw taw, Thado Kukite zong pen, a taktakin pen, we have the share value, share culture, maw taw, i kizoppih bel om veve. Ei a ci a tuam tek ah i kaih om sam in, a hang a tawm le a tam maw taw. Mivomte lian, ahih kei leh hi Spanish, Hispanic lamte a sang, ei kinai zaw veve. I value pen pawlkhat i common theih om veve maw, cih bang. Tua khawng hoih tan research bawl le hang pen, tu le ta i kikhenkhennate, Zomi le Zomi kikhenna khawng tampi tak pen hong tampi hong phatuam ding a, tua bek tham lo in ah, khangthakte in ah i ngeina, i zia le tawngte hong thei in ah preserve, maw taw, in ah kemcing a, tua pen kemcing in ah bek tham lo, kemcing a koih bek ding lo, tua pen pungsak ding, maw taw, in ah pungsak ding, empower, in ah pungsak ding, in ah tua ciang multiply sak ding cih bang. In ah tampi tak hih tawh kisai gen ding leng, tha, bang ci a, a lunglut huai mahmah tampi tak gen ding om maw, arts literature sung a nuai ah tampi tak om, poetry, story writing, tua ciang oral tradition, in ah Zomi ci kigelh pen, ZBC hong kipat ciang a Zomi a kipanpan a sa pawlkhat om, tua ciang in ah, Kawlgam ah tua 914 ci a, tua a minthang mahmah, tua ciang a Zomi om pan a sa om, maw taw, in, a taktak a pen Zomi i cih pen tua laite a om ma documentation, maw taw, a om ma pek a time immemorial, Zomi ci a a kiciamtehna laidal, lai i neih ma pek a a om khin ahih lam pen khangthak tampi in thei nawn lo e maw. In tua i ciah tuate pen lai tawh gelh a kul, i ciapteh a kul, documentation i bawl a kul, interview i bawl a kul, oral history. Ina i tangthute pen a kam tawh hong kigente pen preserve ding. In, tun kum za val a nungta pi le pu tu laitak a dam om lai. Tuate pen a dam lai unah interview bawl ding, oral interview bawl ding, a thu theihte uh, mataw, a neu lai-a i ngeina i zia le tongte, Zomi vaite zong, Japan gal lai-a Zomite i sepzia, Zomite i mapan zia cih khawng, tua French, mataw, Piantite i hun lai-a galdo zia cih khawng tampi te, a laibu ah zong om om, a hangin khat le khat, a mimal le a mun le a khua le a zat zia dungzui a kibang khin lo ding, tua teng kaikhawm thei leng i Zomi tangthu pen kip ding inah, i manphatna pen mi tampi tak inah thupi hong sa ding, i hihna hong kip ding bek tham lo, khangthak tampite inah, pilna sinte inah, hih i ngeina zia le tongte research bawlna tungtawn inah doctorate degree, PhD, education mate, doctor of education ahi zong cih bang a tuamtuam doctorate pilna degree pipi dong a ngah lawh theih nading tua lampi khat ahihna tua pen a thak inah tuni zong a kigen nuam hi hang. Tua hi ciah technology and innovation in, tua ciah sociology and community studies, geography and cartography ci a tuam inah tampi om suk ci ni maw. In tua a tawpna pen kong bulphuh nop zaw deuh a, hi takah technology and innovation cih tua a tawpna ang gen nuam ing. Inah hih technology pen i theihsa mah bang tu laitak pen IT, information technology ciang bek hi nawn lo inah, tu lai pen artificial intelligence hi maw, AI hun hi ta, tua pen i theih ciat hi. Inah nidang lai inah, tu laitak a khangno tampi tak pen a nasep ding uh, high school man leng bang sem ding kiam cih pen lunghimawh mahmah uh. Amau major bang la ding tel lo. Inah, youth camp khawng hi ta leh khangno conference te a kua gen theih thu khat hi. Inah kei ka neu lai inah, graphic editor a siam ut, tua ciangah video editor a siam ut, tua ciah ken sin kei sum tampi hun tampi a bei. Inah video editing, tua ciang website development, web development khawng, bang cia mun tampi a sum tampi bei a sin kei, inah network engineering cih khawng a tuamtuam maw, hardware engineering cih khawng, inah software engineering cih khawng kisin kei ve. Inah a hanga pen, a taktak a pen, tua sum tampi bei a i sin pen tu hun teh pen a kizang thei nawn pha lo hi. In bang hiam cih leh hih AI, artificial intelligence, Kawlten bel nyan yi tuh ci inah, a taktak inah, artificial intelligence cih pen a tuh cia fake cih dan maw, tua a sit lo cih lian pen hi tuan sam lo maw, a deihna lian kei bangin hei a Kawlte i zat zong hoihsa tuan keng, mansak hin tuan keng maw, nyan yi tuh ci mawk inah artificial intelligence pen. Inah hih setkhuak nam khat hi inah, AI mah ci pah lelleng zong ahi thei thu khat hi inah, a dang i neih man maw en, i Zomi literature sungah. In tua hi inah hih tungtawna pen, i nuntakna hong kilamdangsak ding. Inah hih khangthak tampite inah hih AI hong om takteh pen nasep tampi kitanlawh ahi ve. Nasep tampi tanlawh. Video editing cih bang pen a sai zong kihong nawn khol lo mai tu hun teh. Bang hiam cih leh video editing i bawlsak ding, video edit i bawlsak ding teh, kal khat kal nih bang hun sawt. Eng pen tun ciang pen khangnote a siam, a sin cih kul kei lo hi a, nupite khawng a kipan maw, tua pitek putek na tawm ci phial mawk ni, naupang, ya, naungek bel sam kei na, naupangte a kipan pen lupkawm na tawm a edit kibawl in a phone sung hi ta, a computer na tawm kisam nawn lo. Tua hi ciang a mi khempeuh edit a hi mang khin. Tua business pen om nawn lo hi ta, video editing cih khawng. Tua hi ciang a hih khangthakte inah tua leh amau hi, amau career mate, amau pilna sinna a kivak nading bang degree major lak huai hiam cih khawng pen ei Zomi khangthakte inah tu laitak a AI development le innovation data nisim phial a, a khantohna dungzui inah pen i ngaihsut research mah i bawl hong kul hi. Bang hi leh kipsuak ding mate, ahih kei leh bang hi leh tua hun tawh kituak kalsuan thei ding. Gentehna bang inah nidang lai inah AI hong khantohna hang inah pen, nasep tampi tak kitanlawh, tampi tak beilawh. Nidang inah, lo khawh bek mate, khut tawh lo khawh a om lai inah, bang khantohna hong hiam cih leh, senmuh lei a thungkai hi ci inah, hih tractor te tawh lo kho set hong om hi. Lo kho set hong om takteh, pawlkhat inah bang gen hiam cih leh, aw, lo kho set om ahih leh, set inah, hih engine te inah, motor lo kho set te inah, tractor te inah lo kho ta ding leh mi nasep tampi tak tanlawh ve maw ci inah, pawlkhat bang a dahlawh mahmah om hi. Job loss ding mate, job security om lo hi ci inah a ngaihsun pawlkhat om hi. Ahi hang inah hun hong paito inah a taktak a pen, nasep a tan, a kitanlawh nasep pen, nisim a kuana, tang tha kuana, kuana nasep hong om nawn loh hang, hih tractor te tawh hong sep ciang inah, mi 100, mi 40, 50 inah kal khat kal nih a a sep ding pen hih tractor motor set khat inah nai khat sung inah a vek inah sem zo hi. Acre khat bang pen minute 10 sung, 15 sung bang a zo ziau. Tua hi ciah pen mi tampi save, hun tampi save, thatang tampi save, tua a hun a sepna risk mate, danger a lauhuaina tampi save cih bang inah, hih khantohna hang inah, supna tawh a kibat hang inah nasep tanlawhna tawh kipan a inah khantohna hang inah tampi tak kisep inah a kikhangto. Tua hi ciang hih AI hong khantoh na tungtawn inah ei pen a nungkik ding nawn lo a paito ding ahih man inah tapidawte a diakdiak in pastorte Pasian nasemte inah hih AI pen dawi hi a ci om, khanin hi a ci om, inah ei tawh kisai lo hi, zathuai lo hi a ci om, a tuamtuam om inteh. A hiang kei lian bang inah pen tua dan a khengval lua zong ngaihsut ding hi lo, bang hang hiam cih leh nidang inah computer hong om ma inah lai sik tawh lai tawh kikhen, tua ma inah khut tawh kigelh hi. Inah kei bang gamdang ka paikhiat masak lai inah tawmkhat zong khangno deuh lai inah inn lam lai ka khak ding ciang email, internet ci om nai lo ahih cianga khut tawh kigelh inah inn a tun nading i laikhak pen kha khat kha nih bang, khua lam bang a tun te ni a kha khat, a tawm pen kha khat pan kha nih bang hun sawt hi lai khat, laidal khat. Ahi zong inah tun ciang pen tua dan hi lo, hong khangto ahih man inah ngak kul lo mu tawh, tu le tu a kimu, ki-en ta lai, kikhak ci zong om nawn mel lo, video tawh kikhawl ziau cih khawng a kipan inah tampi tak khangto. In tuate hang inah nasep tampi a bei ding tawh kibang. Ahi zong inah hih khangthak, Zomi khangthakte inah a diakdiak inah gam sung gam puate inah i maban ding job security, ahih kei leh bang sephuai a, bang zuihhuai a, hih AI khantohna tungtawn ah Zomi ngeina zia le tawh le i laite, i paute, i hanciam ding banah Zomite hi tulaitaka i buainate, maw tua i buaina tuamtuamte ci ni, in tuate bang solution hong piangsak thei ding hiam? Inah bang hong huh thei ding hiam ci inah tampi zong le ang hih tungtawn inah pen hih AI khantohna inah tampi tak i khan bang cia, i hamphatna tampi tak om a, ahi zong tua hamphatnate a vek inah i zat theih ding kitangsam hi. In tua dia pen training, hih department khat sungah pen, hih Zomi Research Institute sungah pen AI department khat kibawl lai a, tua pen bang hiam cih leh Zomi AI Hub kici, Zomi AI Lab zong kici thei maw, Hub. Hub inah tua sungah pen Zomi AI Hub sungah pen bang teng kibawl ding hiam cih leh training kibawl ding, AI tawh kisai training kibawl ding. Inah tua ciang inah lim ahi zong, video ahi zong, lai ahi zong, maw tua research bawl dan mahmah ahi zong cih bang. Inah content creation and management ahi zong cih bang, pilna siamna pen tua AI base a, AI driven mate, AI tungtawn a sinnate tampi tak tua sub department ci ni, hih Zomi Research Institute ah a nuai ah khat om inah tua sub department sungah AI tawh kisai khantohna, Zomite khangthak pilna tawh kisai pen sep le bawlna le om ding. In ahi zong inah hihte khempeuh, hih resource khempeuh pen a vek a i manage theih nading, ahih kei leh tua i ngah theih nading pen Zomi khempeuh a ding hi. In tua ciang hih ZPCC pan inah i zakna a bat a le pen amau ZNV ci inah, Zomi National Volunteer Corps ci inah tua om inah tua member a lut ten pen tua dena i gen ahi benefit tampi ci min ci ni maw. In tua tampi tak pen ngah theih nading tua AI tawh kisai hamphatna, pilna siamna te pen ngah theih nading sum piak bek kul lo a cih khawng training ahi zong inah bawlsakna ci mai ni maw, technology siamna tuamtuamte pen tua ZNV Corps ah member a lut te inah tua ngah thei ding cih danin zong kiza hi. Bek tham lo inah bang cia process ahi lai ci ni maw. Inah finalize ahi nai lo, i zak bang, ka zak khat bang hiam cih leh tua ZNV Corps, ZNV Corps inah ZPCC inah gamdang a omte, gamsung gampua omte tua membership a lakna, tua tungtawn pana tua pen dollar kha khat inah 200 hi a, tua a lutte inah, tua member a lutte inah benefit pen tampi tak gelh inah gelna nei uh cih tua pen kimu thei. Inah a sawt lo zong website ah tun zong om thei, om khin kha inteh maw, zpcc.net sungah en leng na om khin kha ngel in ci inah. Tuate lakah thupi ka sak mahmah khat pen bang hiam cih leh tua Zogam ah hong ciah, a ciah khawng omte, ahih kei leh Zogam a om innkuanpihte ahi phial zong, Zogam a omte a di ahi phial zong pen hih ZNV Corps member bang ahih leh pen Zogam galkapte inah theihneihna khat mate, hih member hi maw hi lo, tua theihneihna om a leh tua kitheihneihna khat, kepbitna maw, ahih kei leh kepbitna i cihte security laksakna maw, ahih kei leh a kilawm lo maw tua gamtat kampau luhekna khawng a kidop zawk deuhna maw ci ahi zong, a tuamtuam ci ni, thusia lasia om loh nading inah tua ZNV te pen member nambat kipian, tua member nambat pen tulaitak gelna, makaite gelna bang om hiam cih khat a tawpna kong hop sawn nop a pen tua ZNV Corps member a lutte i nambat tawh pen hih mobile phone te ah, smartphone te ah maw, app ahi zong, bang hia, iOS ahi zong, hih Apple te ahi zong, Android te ahi zong inah tua pen membership card, digital membership card kibawl ding inah tua digital membership card pen ki-scan ziau thei ding. A tel nop ding inah vanleng i tuanteh, gamdang vanleng, international flight khawng i tuanteh boarding pass ci inah digital boarding pass pen i phone te khawng ah smartphone tawh en inah tua pass, bang cia, passbook i ci a, in tua sawh hong om inah tua pen hong puang to maw tua, message hong khak nop zong tua pan hong suak to, in tua ci inah tua scan ziau leng ah i vek a information teng kithei ziau cih khawng, in tua dan a verify ziau thei cih khawng a, tua dan a technology high tech ci bai ni maw, a sang zaw deuh khat in ah tua ZNV core member te zong pen tua dan in ah tampi tak benefit tampi ci ni, tampi tak om in ah tuate pen bawl ding ci zong za ka hih manin ah kei bang in ah lawphuai sa ing. Tua hi in ah a tawpna i gen zong tampi om in zong sawt khin ta in ah hih Lai Siangtho khat hong sim nuam ing. In ah hih khangthak pilna a diakdiak AI, artificial intelligence pilna bangzah takin ah sang mah ta leh Pasian pen sang pen den hi. Pasian pen a tawntungin ama khutsuakna khempeuh om lai den hi. Tua i mangngilh loh ding thupi. Isaiah lian 55:8na pan ah 9na sungah bang hang hiam cih leh keima ngaihsutnate nomau ngaihsutna bang hi lo a, ka paiziate nomau paizia bang hi lo hi, Topa in ci hi. Vantungte pen leitung sangin ah a san zawk mah bangin ah keima paiziate nomau paizia sangin ah sang zaw a, ka ngaihsutnate nomau ngaihsutna sangin ah sang zaw hi, ci-in ah Pasian in gen hi. Isaiah lian, Isaiah maw, 55:8na pan 9na sungah. Tua ahih manin ah hih tawh kisai in ah hih bangci a, hih AI te bangzah takin khang mah ta se leh maw, Pasian pen, Pasian kantan zo kuamah om ngei lo hi. Hih pilnate in Pasian pen dom zo lo ding hi. In ah tua hi in ah thuzaksakna khat, kei a ding a ka hun tawpna thuzaksakna khat bang bawl nuam lai ka hiam cih leh, makaite in ah Muvanlai project ci-in ah tua hong bawl uh hi. Tua Muvanlai in ah Zomi le Zogam maw, tua Zogam galkapte zongin ah tua tampi tak kepbitna ahi zongin ah dalna le dona ahi zongin ah hong bawlsak ding. In ah tu-in ah AI hun maw, tua AI hun i cih mah bangin ah a mite nuntakna tampi tak suplawh khin ta ahih manin ah tua i suplawhnate nuntakna pen khat, one life lost is too much already maw. Mihing nuntakna khat a kisia, hong paisan pen supna lian lua khin ta ahih manin ah a tawm zawk theih nading, a om nawn loh nadingin ah Muvanlai project ci-in ah hong bawl uh a, tua Muvanlai project pen online pan zong kipia thei ci-in ah gen uh hi. Tua online panin ah pen zpcc.net ah hih website ah i pai ciangin ah hih zong a kimu thei ding om maw, donate cih mek zong, ahih kei leh hih a nuai khat ah a kiclick maw, hih takah Muvanlai project cih mek leng a website tung pan zong om a, hih tung pan a pen kipia thei gige den ding maw. In ah i Muvanlai cih hih dan hih tuak in ah, tua hi in ah hih takah pawlkhat in zong na pia khin maw. In ah hih takah i piak nop pen a nambat gelh dih ziau. In ah gentehna bangin ah 50 ci pong dih. In tua hih takah om in ah cia donate mek le hang, piak nading maw. In ah information hong suak ding hi. In ah tua hih piak nading information te ah pen hih pen bang hiam cih leh SSL ci-in ah secure socket layers ci-in ah SSL maw. Bante i a zat, bante i a zat security mah a kizang ahih manin ah, technology security a kizang ahih manin ah hih ban pen sum, hih panin ah sum i piakte pen admin ten zong theithei tuan lo uh maw. In ah ban, amah in na ban na credit ahi zong, credit card tawh zong kipia thei, debit card tuamtuam zong kipia thei a. Tua hih takah nam nih om in ah Stripe cih platform, tu laitakin a kitamzat penpen khat ahi leitung bup ah maw, stripe.com, tua platform a kizang hi. In ah tua pen donation pia ding, i min a kidawk a zong kingah, a kidawk lo zong kingah, i deih nop ta, i neih nop teng tua ciah donate mek le hang ci ni. Donate mek le hang ah automatic in ah receipt pen hong kikhak pah ding in ah, hih sungah zong automatic a na suak ding ahi ve. Hih a website sungah automatic a maw, hihte bang pen website bawlte suahsak hi lo, automatic hong suak. Tua ciah donate a omte khempeuh amau suak. Ahi hang amau donate a bawlte khempeuh amau login ID le password om in ah, tua tawh login le a detail information amau a mah ei le a kimu thei maw, a detail a pen. Tuni pen a first name cih khawng bek a hong suak maw, a full name a hong suak lo. Tua pen privacy hang hi in ah, privacy ding ah i kepbitsakna hi in ah, a piakkhiatnate maw. Ahi hang i min a suak lo ding zong kipia thei. Ahi hang a min suak lo a i piak man a sum a bei hi lo. A sungah, a record sungah automatic in ah maw, database sungah pen ei i min om veve. Ahi hang mipi lakah suak khia lo cih bek hi. Tua ahih manin ah hih Muvanlai project a ding zong online pan zong kipia thei ta. In ah safe hi, muanhuai hi. In ah hih pen tua stripe.com ci-in ah tua leitung bup ah tu laitak kitamzat pen khat i online transaction maw, bank nam khat suak ve. In tua a kizang in ah a kibawl ahih manin ah mipi in ah i omna ciat panin ah credit card le bank card zong kipia thei hi ci-in ah thu hoih, thu manpha hong gen nuam ing. In hong sau pian in eh, hong theisiam un la, Topa in ah Zomi le Zogam a dingin ah thupha hong piaksak hen. Vek tham lo na den a i gen mah bangin ah i zahtak makaite thupi sa ing. Ka mai-ate zong, den ciang pai lai dite zong in ah zahtakna thupi, zahtak piakna, ka zahtakna maw taw in ah khang sa ing. Bang hang hiam cih leh picing mahmah zong sa ing. Khat veivei ciangin ah minam makaih i cih pen, sep i cih pen, bawlung et maw taw tuk peng, bawlung kimawl i et tawh kibang in ah, bangzah takin international a siam mah ta leh amau pen kihawm thawh veve, TV pan i et ciang a, ahi hang ei va sui leng la a kisui thei hi peuhmah lo. Tua dan om thei, makaih zia i cih pen. Tua ciangin ah makai zia khat ah a tawpna ka gen nop lai ah pen, research a kibawl ciangin ah hih leadership tawh kisai bang dan a na gen uh hiam cih leh makai dangte a zahtak siam mite in ci maw, a makai uh ciangin ah amau zong kizahtak bek hi ci. In ah gentehna bangin ah kei makai hi ding, kei makai ka hih ciangin ah makai dangte ka gen siatsiat a, makai dangte ka zahtak kei leh mipite in zong kei zahtak tuan lo hi ci ve. In tua pen tu laitakin ah makai ding dinmun ah a kalsuante, a makai sawmsawmte, makai ding a kipan tungte zong ci ni. In ah Zomi le Zogam a ding ah, ahih kei leh a makai sate zong in ah i lungngaih ding ah bang hiam cih leh hih research te i muhkhiatna pen man in ah diksa ing. In ah makai khat in ah midang makaite a gensiat a, a thusim kei leh pen amau zong mipi in, mipi kuamah in thusim tuan lo hi ci maw. In tua pen ngaih, tua pen theihhuai sa ing. Nupa kitot tawh kibang. Nupa pen kuaman, kuaman lo ci hi lo. I tate in ah nu le pa, zi le pasal maw tawh i kitot, i kisel ciangin ah i tate in a kuaman, a kuaman lo ci lo. A nih a hong muhna uh kiam lian e maw. Hong zahtakna uh kiam lian. A nih a a sum. Everyone lose it. Tua ciang Satan pen a winner hi den kei. Zomi nupa sungah i kitotte pen a gualzo pen kua hiam cih leh Satan a gualzo. A gualzo dang om lo. Tua mah bangin ah minam sung Zomi sungah zong pen i kilem loh ciangin ah, i kisiat ciangin ah a gualzo pen Satan hi lel. Bang hiam cih leh a zozo a lelzo ci om tuan lo. Amah khat in a zawh leh a den ciang paito kik in, khan paito kik in, khan a gensiat leh a na gen hong paito to, ya, hong paito to, gitlohna pen leitung bei dong bei lo ding. Gitlohna pen om toto ding. Tua ciang gilo kei ziau leng mi nawngkaisak kei leng lem ziau hi. Tua manin ah dik sawm ni, Zomite kipawl sawm ni, itna lakkhia ni. In ah AI khantohna dungzui in ah Topa in ah Zomite khantohna hong pia hen la, ahi zongin ah AI pen Pasian mun lasak lo ding hi hang. AI pen Pasian nuai ah hi den kei a, AI pen en a bia ding hi lo a, AI pen ei hi deih bangbang ah i sawl ding, i sila ding, i nasem ding maw tawh, ei hong huh ding bek hi lel hi, tool hi lel hi. In ah AI tungtawn leh lungsim leh nuntakna leh lametna kisasak lo ding bek a, ahi zongin ah hihte pen zangsiam leng pen tampi tak phattuamna, Zomi khangthakte ahi zongin ah a kuamah pen phattuamna tampi tak pia ding hi ci-in ah, hanthotna leh hopsawnna tampi hi zen in ah hong theisiam la, tua teng ci-in lungdam hi, Topa'n thupha hong piaksak ta hen aw le. Ka lai, ka lai sai, lungdam ei, lungdam ei, zang nop ei. I lawp hiam uh le guaite, hang a huai mahmah ei. In khantohna i zak mah bangin ah, a kuamah tekin ah tha ngah le a lawp tek dingin ah lametna lianpi nei hang ei. In den a Sia Sian Pu gen mah bangin ah ZNV Corp ah hong lut nai lote zong lut un la, lut man 100, kha simin ah 20 ta tawh Zogam a dingin ah ma kipang thei. Tua mah bangin ah i website sungah zong direct in ah i credit card, debit card te tawh i pia ziauziau thei maw. Tua bek tham lo in ah tu laitak i project ahi Muvanlai project zong a kuamah tekin ah hih lai-ah comment ah pia nuam ten zong kingai ei, i mipi i makaite mai-ah hong piakhia ziahziah un cih zong tua tawmkhat tha kipia nuam hang ei. Nakpi takin ah lungdam ei, tu dong tutpih lai khempeuhte nakpi takin ah lungdam in ah, tu in ah i website tawh hi ta leh, tuni a i vaihawmna khempeuh i website mahmah diakin ah apna le thungetna hong neihsak dingin ah tuni hih lai-ah Zomite a dingin ah i hong tanpih mahmah hi Reverend Doctor Muana Khuptong hong kihel thei ahih manin ah tu in ah hunte a ban in ah amah a sam nuam pah hi hang in, aman zong hih website tawh kisai in ah kam khat kam nih lungdampihna ahi zongin ah hong gen nop pah le hong gen hen la, tua khit ciangin ah apna le thungetna hong neihsak dingin amah zahtakna lianpi tawh cial hang ei. Sia Muan. Ei, lungdam ei, Topa thupha. Ei, website kician mahmah hong pankhiat ahih manun nakpi takin a lungdam. Den a Pu Sian Pu maw, Sia Disciple tungah zong nakpi takin a lungdam hang. A veina a passion pen thupi sa ing maw. Hun bang pia zo lai leng a gen di tam tuang mahmah lai sa ing. Ina, nakpi takin a lungdam huai. Hih ci bangin ah aman hong makai ahih manin ah a research page khawng gente, a research page khawng bang nakpi takin a lunglut huai sa ing. Tuna information, facts and figure tampi tak zong ki outsource thei ding, kimu thei ding, upmawh thu hi nawn lo ding in ah mate. Nakpi takin ah kimu thei ta ding, man a tua website pen thupha Topa'n hong piaksak ngiat hen la. A vaisaite zong thupi sa ing. AI na cih bang uh pen bangci kizat hiam cih bang a kithei nai lo hi na. AI bangci zat ding hiam cih zong kithei nai lo hi na. A kiblind mahmah lai vek hi in maw. Tampi tak zong, kei banga, kei dana AI thei nai lo zong tampi tak kiom ding ahih ciangin ah. Tuate a dingin ah thupi mahmah dingin ah um in ah, na pilna na siamnate uh gam le nam a dingin ah nong hop sawn uh thupi sa ing. Topan hih media tawh kisai, technology tawh kisai a, a vaipate khempeuh mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Ina website a ding ahi zongin ah, i vanzatte upgrade to. Ina information khat le khat i kithuzak nading tawh kisai ina, i vai khempeuh Pasian tungah ap ina thungetna khat nei ni mate, thungen ni. Hong it Topa Pasian, lungdam in na min siangtho kong phat uh hi. Tuni ina Topa, ZPCC ina, zpcc.net thu khat le khat kizak theih nading ina website hoih tak hong bawlkhiak man ina lungdam ung Topa. Nangmah ina vaisaite khempeuh thupha hong piaksak inla, Topa, a gim a tawlnate uh nangman hong dem kik inla, ka minam uh le ka gam a ding uh dena, Sia Disciple Sianpu in hong gen mah bangin ah Topa, khat le khat kithuzakna le research tuamtuam le thu a gil zaw, a thuk zaw, a sang zaw, a vuicing zaw ka theihnate uh a suah theih nadingin hih website thupha hong piaksak inla, hih website tungtawna page tuamtuamte zong Topa, Zomi pilna zongte a ding le thutheihna a lunggulhte a dinga pilna a kibehlapna a suak dingin nangman thupha hong piaksak in. Topa, online le technology tawh kisai manin theihpih zong ka hau kei uh hi a, zongin ah nangman a kisam sum le paite sik inla, a sem a bawlte thupha hong piaksak in. A website visit dingte khempeuh zong nangman thupha hong piaksak inla, Topa, bangmah nawngkai buainate om loin cidam takin ah Topa, hih website-te launch theih bek tham lo, update theih le a zun a puah ding zong mite hong piaksak inla, a kisam sum le paite zong nangman hong sik ta in. Topa, scholar tampi takte zong kibehlap in hih website tungtawna information tampi tak, data entry zong Topa, a kibehlap toh theih zel nading le mailamah Zomi Zo ngeinate, Zomi tawh kisai limlim, ka culture uh, ka pau, ka ham uh le ka ngeinate uh a thei nuamte in ah Topa, information a ngahna uh, research kician tak, citation a piak theihna uh source manpha ahi dingin mipil misiam zong tampi tak hong puak in. Zomi Zotate sak le khanga omte kithuzakna le kipumkhatna a suah theih nadingin Topa, nangman hih website tungtawnin na vangliatna hong kilangsak inla, Topa, hong khui tuah inla, ZPCC mahmah zong thupha hong piaksak inla, minamte a huai zo le Topa, sak le khang a huai zo, nu le pa dinmun a sem zo dingin ah nangman makaite thupha hong piaksak in. Topa, Zomite khat le khat kigensia, kitot kiselnate daihna le Topa, kimawh kimaisakna a suah theih nadingin na thu a ka muh mah bangun Topa, kithutuahna le kimawh kimaisakna a kipatna vanzatte a suak dingin nangmah in thupha nong piaksak ding lunggulh kawmin le Topa, tuni ang pai mimal kim khat ciat le a en kha mimal kim khat ciat in ah nangma ompihna ka ngah theihna uh a suak dingin thupha nong piaksak dingin hih website na khut siangtho ap kawm le Topa, lunggulhna tuamtuamte a tangtunna vuicing a suak dingin Jesu min suan thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Amen, amen. Lungdam hang ei le Topa thupha, Pu Thawng Zam, lungdam ei Topa thupha. Lungdam, lungdam lua ei, Sia Muan, nakpi takin ah na nuam mahmah hang ei. Topan Zomite adingin ah hong zang semsem hen la, thupha hong pia semsem ta hen uh. Khai le guai, mipi lam panin ah zong i tawk hong zong kham kei kha ding ahih manin ah, tu-in ah Bi Muan tung panin ah gam ngaihna la khat ngai khengkhang leng hi lo dia maw? Bi Muan Ngaihte, i dam tha em, bangci dam zel maw? Ka laisai. Mipite khualna veina tawh tuni-in ah nong kipiakkhiatna zahtakna hong pia ung ei. Nang tung panin ah zaila Zolengthe hong awi ngeungeu diu leh. Hei. Tam lo khat hong gen pak ning in, tua ka omna mun pen lai hoih lo ahih ciangin ah, ci-in ah zan ni in ah, a khumsa, a video zaihsa in ah na pia ing in. Tua pen denteh, media team te nong khah ding uh a, tua hi in ah, tuni kei zong ka lungdam mahmah in, zingsang hong lut pah ding ka cih leh ko, hih tengah ko, ka sikan uh khat ahi, tua an nek hun cih khawng bang a hunhun a, i na kisem ahih manin ah, tua ko an nek hun dong kituak sese ahih manin, hong lut thei pak lo, tua ciang lai hoih vet lo ahih ciangin ah, sawtpi tak khat hong ngak kha ing in, kisuanhuai sa mahmah ing. Ahih hang tun hong lut thei ka hih manin ah, lungdam ing. ZPCC nasepnate zong maban ah tangzai semsem hen la, khangto semsem in i Zogam a dingin ah na hoih manpha tampi hong sem thei un ci-in thu hong pai ing ei. Tu-in ah media team-te tungah vai a ap hi ni ei, lungdam ei. Tuni-in ah ZPCC Online Fundraising Committee te in ah Zoom meeting a ding a ngaina tak a itna tawh nong ciah uh lungdam huai ka sa a, tuni-in ah ken tua i program a dingin ah nidang a tu nong nusiasa i Sia S N Thanga Vaiphei, i Zomi sunga Vaiphei kampau ahi Pu S N Thanga in ah na phuah Nang uh kei uh cih la hong sa ding ing a, tua lai-in ah tu pai leh nang le kei, note kote cih om lo in ah kikhen thei lo i hi. I piangkhawm sul khat pan a piang i hi cih la ahi a, tua la tuni-in ah ZPCC Fundraising Committee te program ah hong sa ding hi, lungdam ei. Hehpihna a kisam dawl tua in, lungthin khat a ding khawmin, a cing a thiam a hau ten le, chaga ken theite sumdawlin, a vaiten le gin umna tudet in, tua ngaihna taimatna tudet in, unau laigui khau khat zong ngen i hi. Kum le cangin kuamah khen ta hen. Suapi unau mai khen ta hen. Kei u nang u i u ta hen. Nang u kei u ti le um ta hen la. Sung khat khua la piang ngei ngei i hi. Sung khat khua la piang ngei ngei i hi. I gam le nam khanto nadingin, poimawh pen hi tawm ngaihna. Amen. Ka lai sai, ka lai sai, zang nop ngeungeu ei. Sung khat a piang taktak hi hang ei cih laizak manin a nakpi takin lungdam ei. Bimuan Ngaihte, Topa'n thupha hong pia hen la, hong cidam un la, hong thahat un la, Zogam Zomi a dingin ah Topa'n a cidam khansauna thupha hong pia hen o, nakpi takin a lungdam ei. Khai le guai, tu-in ah i hunte om lai-in ah Pu Min Thang, Eastern Command, zahtakna lianpi tawh sam hi hang ei. Khutbetna pia in ah sam ni ei. Ei. Lungdam huai mahmah ei, tuni in ah i hun zong hong sau pian in ah, bangbang hi ta leh, thu tawmno khat ken zong gen ning ei. Tuni in ah ZPCC website i hon theih manin ah i biakpa Pasian tungah lungdam ko masa hang ei. Media i cih pen a thupi mahmah a, a beisa hun kum 4 kum 5 pek panin zong, kei mimal tak le a kuakua hi ta leh, pawlpi hi ta leh, a kuakua in zong Zomite pen media, no ZRO, ZRA, Eastern Command pen media lamah nang mahmah uh teh a kinkinin hong bawl un ci napi in ah, tutan a beisa hun teng hoih takin ah a website ciang level kibawl zo lo, tua bek tham lo in ah pungman in ah ei tup le ngih mai zongin ah thu le late genkhia thei dingin zong bangmah panlakna taktak om thei lo ahih manin ah, tuni in ah hih bangin ah Pasian in mipil misiam ahi i siapa uh Sianpu le seppihte tuni in ah hong piakhia in ah, amau a beisa hun ah thu le la, hun le ni, thu le la tampi tak bei in ah, hun le ni tampi tak bei in ah hih bang website hong bawlkhiat ciangin ah ka kipak mahmah. Amau tungah zong mimal takin ah lungdam ka ko kik hi. Media i cih pen en kik to leng a thupi mahmah a, committee khat cih kia hi lo in ah, organization khat ahih kei leh gam khat a dingin zong a thupi mahmah hi hi. Gam khat ah Ochoyi ana ahi zongin ah, tayasi hi ahi zongin ah, upadi piu hi ahi zongin ah, tua mandai thum teng a control tu pen ahih leh hih media hi hi. Hih media om lopi in ah a beisa hun ah sawt veipi tak kipaito kha in ah, a kisapna thei mah ta leng, nisima ahih kei leh hun sima a ngihsak zo ding mi kimu thei lo ahih manin ah, hih zah ciang kitungto in ah i galte hi CNF le a kaihza tam teng in ah Kawlgal a diakin ah Kawlgal kapte tawh kipawl hi ci in ah thu zuauzuaupi hong bawl in ah ei mi sung nangawn ah a na um pawlkhat, a nungzui pawlkhat ten hong gengenna hangin ah, ZRA EC pen minam dangte ahi tua kia hi lo in ei sung mahmah zong thu hoih lo nasem, thu dik lo nasem ci in ah hong mukhial in ah, kipawlna tampi takin hong bomhuan in ah tu ciang dong hih zah ta in ah, buaina tampi tak kituak ahi. Tuni in ah ka gen nop ahih leh hih bang media pen ahih kei leh website pen hong om in tun mailam hun ah i Zomi kalsuanna tampi tak hong huh ding le hong dom zang to dingin ah zong ka lamen hi. Tu in ah leitung ah technology in sang tektek, thu le la zong sang tektek, i inn i lo gei ah i gamtatna nangawn zong leitung bup a kizak hun hi ta ahih manin ah hih pen, media pen mawk koih theih nawn hi lo ahi. Tu ciangin ah, kumpi pan hi ta leh, i galte pan hi ta leh, ei lam pan hi ta leh, a kuakua in ah, media pen kinakzat mahmah ta. Media sunga kampau khelhna ahih kei leh kampau hoihna hangin ah, organization khat ahi zongin ah, committee khat zongin ah, gam khat ahi zongin ah, buailawh ahih kei leh suplawh ahih kei leh metlawh in ah kiom ta hi. Tua ahih manin ah hih website ahi zongin ah media lam pan pen hih bangin ah i khantohna pen ZPCC i kalsuanna khat, leitung bup theih dinga i Zomi, a diakin ah i Zomipi sunga khantohna khat i lahkhiatna ahih manin ah ka hangtang mahmah hi. A sem a bawlte Pasian thupha hong pia hen la, a kuakua in zong hih media pen zang thei in ah, den in ah i Sia Sian Pun hong gen dan in ah, a meng tuamtuam, a thu a la tuamtuam, option tuamtuam hong genna sungte ah a hoih mahmah i research cih bang i dan khong hong om thei in ah, tuate pen hoihtakin ah ei mahmah in ah amau media kia muang lo in ei zong i omna panin ah, amau a thu a la i ngah theih nading a source ci ni, data collection pen a koikoi panin ah ei ZPCC member teng ahi zongin ah, Zomi a it u le nau teng in ah, ei panna ciat panin ah source ahih kei data collection pia in ah i panpih toh ding zong ngen nuam lai ing. I hunte sawt ahih manin ah ken a tawpna ka gen nop ahih leh, hih bangin ah website hong piankhiat pen a mawkmawk a hong piang hi lo in ah, lungsim tampi, hun tampi, ihmut cim loh tampi, tha tampi tak seng a hong kibawlkhia ahih dungzui in ah ZPCC le leitung bup a om Zomi a kuamah peuh in hih pen hoihtakin ah zang thei in ah, i Zomite i naingan yi, sipuai lumu yi, cianmai yi, pilna zonna, thu le la khempeuh kaihkhopna bupi laibu salpi hong suak hen la, mailam hun ah i kalsuan ciangin zong thu le late pen kigensiatna maimaite hong om phial le zong hih sung panin ah thuman thutak a lah theihna hih website pi hong suah theih nading ei mimal khat ciat a mawhpuak om hi cih tawh ken hih teng thu hong khum ning in, i biakpa Pasian in hih a tuni a hong tu ZPCC member teng le supporter teng khempeuh ahi zongin ah, leitung bup a na en u le nau, nu le pa kua khempeuh Pasian thupha hong pia hen la, hih website hangin ah Zomi sungah kilemna, thuman kitheihna, thu le la kansuina mun phualpi hong suah theih dingin i biak Pasian in thupha hong pia ta hen ci-in ah hih teng tawh ken hun hong zo ning ei. Lungdam ei. Lungdam ei, Pu Min Thang, kicing takin ah, tomkim cim takin ah, thapiakna, thangahna nong hopsawn manin ah nakpi takin ah lungdam ei. Pu Kam Lian. Om, Pu Kam Lian, nang hun hong zang dih uh leh zahtakna tawh nang hun hong pia ung ei. ZPCC in website nei zawh pen a lungdam huai khia mahmah hi. Khatna maw. Tua khit ciangah hoih na sak uh leh Manglai phial mah tawh Lai Siangtho mun khat hong gelh lel ve uh, bang ci le a nungta Pasian a deih dih ve ve. Pasian lo in bangmah i ma tun zo lo ding cih thei na hi maw. Tua ciang media pen a thupi hi in, media pen media mah tawh i at ding thupi. Tua ciang ei ZPCC website panin ah mi kona khawng, zahpihna khawng, hong lang pangpangte khawng do ding hi lo zaw in ah, ei Topa Jesu Pasian a cite in ah i galte itna lungsim i neih khop ding maw, thu ngetsak khop ding. Pen kei kong hanciam nop in ah, mailam ah a beisa media panin ah makai hon khat hi ngaihsut khialhna maw, ngaihsut theihna maw, thei lo. Tampi tak i Zogam ah tang kikah nawn lo kum 5 bang cing ta. Khangno tampi tak zong si lo. Inn tampi tak zong kang. Mipi a civil mi mawkmawk zong a sawm a sim kisi mawk ci khong i tuat ciang. Ka sia thuat. Kumpi nasem hon khat bang zong a media pan a tung lai a CDM kha 3 bek a cih pen tun kum 5 hong cing ta, bangmah kilamdang lo. Tua in ah i mai kalhselna pen media mah pan zong piak ni in ah, en thuman i gen ding tua thupi maw. Tua ciangin ah thuman lo khong zong a kilawm ciang thuk bek dingin ko hop ding cih bang lam hi kei hen la. Topa Jesu kammal dan in ah galte it sawm ding, thu ngetsak ding, tua le Pasian kipawlna hong kipang pia ding cih kei lungsim a om. Tua in ah pawlkhat in ah ZNC pan ZCD pen makai masate hanciamna thupi, tui nak tui, guakbul khau hi thuakna tawh kikalsuan toto hi in ah. Ei guak kiding thei lo ahih ciangin ah i tai in ta pi teng tawh kipawl a khut kilen a na i sep khop ciang leitung in hong theikhia pan hi in ah. Ei guak min tawh, Zomi min tawh din man a zong kithei pah tam lo. Tua hi in ah ei zong pawl le gual i neih thei ding tam maw, tua i hanciam tek ding mailam ah. Tua in galvai bel ken zong telkhin khol keng in ah, Topa i lam om peuh le kawm an zo lo ding cih kei upna i tel ta ding ah, a sum le pai zong bangbang huh zo keng in thungetna te bang panpih ding maw. Tua in ang kiphahphak ding leng Manglai in ah Lai Siangtho mun a hoih mahmah khat hong tel un la, hong suaksak khawm den leu cin hoih ding ci maw. Ka cih ciang ei kipawlna in Pasian minthanna, a nungta Pasian a biate kipawlna hi mawk ei, i dai website mawk ei ci-in ah mite in hong thei ding tua thupi sa hi. Tua in ah ka pi-in ah hanciam teng ni, thu ngen ni. Ci hong hanthawn ngei, lungdam ei guai, tua teng ni. Lungdam ei Pu. Thapiakna, hanthawnna ahi zongin ah, Pasian thu mah tawh Lai Siangtho behlap dei zongin ah lunggulhnate nong pulak khiat le nong hopkhiat manin ah nakpi takin ah lungdam ei. Hong tom kik zawzen in ah kilat dektak liang hang ei. Nai lang peuh a kina lamen pian giugiau hi in ah, ahi zongin ah mailam ah hun tampi nei lai hang in ah nakpi takin ah lungdam cih pulak nuam hang in ah, tuni a hong en khempeuh nakpi takin ah lungdam in ah, tu in ah hunte ban in ah Pu J.S. Khup tung panin ah amah i gen nop tantan mata, amah hun pia to leuleu in ah khutbetna tawh amah sam to leuleu dih ni, guai khutbeng ziazia dih ni. A lai sai. Hi lai ding maw? Ei, lungdam ei, lungdam ei, tak he, Zogam. Kidam kim hiam maw, na cimna uh hia? Tuni thu le la kigente a cimtak huai om peuhmah lo, a lawp huai, a thangah huai, a lungkim huai vive ahih manin nakpi takin lungdam ing, thangah ing cih a masa in ah gen masa nuam ing. Tuni ZPCC pawlpi website hon pawi le Zogam maban, Zomi maban, Zomite maban, Zomi movement maban, ahih kei leh ZIC 2019 KL khawmpi maban ci-in ah thugen dingin ah tuni tanu tapate in ah hong seh uh in. Ka gen nop bel dena Sia Pau cih takin, ahih kei leh Sia Sian Pu cih takin pan bang lang ni ci leng a nai a sim kisut zo ding hi in, ahi zongin i thu zong vuicing mahmah khin ta, lungkimhuai mahmah khin ta bek tham lo in ah i gen nop thute a kigen khin vive suak ahih manin ah thu tam gen dingin ah ngaihsun nawn lo hi. In zani takin media lam tanupi khat in na thugen dingte lai tawh hoihtakin hong gual inla website ah suan theih dingin zong hong bawl lecin tua hileh kician zaw ding hi hong ci in. Ei zong hei zani takin ah na gual suk thei bilbel in, mun nidang bang, vai dang bang, ahih kei leh hun dang bang hileh thu ka gen ciang thugen kisiam lo vanglak, kigel khol lo vanglak in sau lo kha pahpah in. A tutung bel na gual kha kei ka hih manin lam khat panin ah a nungta Pasian in hoh lam hong lak gige hinteh ci-in ah ka ngaihsun hi. Tua hi teh ka gen ding thute a kimin ahi zongin a ning a tawngin hong gen man nawn lo ding ci zaw ni in, ahih kei leh mailam hun ah hun le mam ciangin ah sut kik zaw ni in. Ya, media tanupite tungah a lai-in ah na khak khin ka hih manin amau hong suansak ding a na hih manin hehpihna tawh nong na simsak un. En lai sim bel kuamah kei a kipan kiva khol lo, himah leh thulate a tomtom theithei dingin ah ka na gel suaksuak in ah a hi thei bangin na simsak un. A thu in ah bel na thugen ding teng bangci danin ah gual ding hiam ci-in ah hong dot takte khatna ah website a thupina le tu laitak a information and media a thupina tawm khat gen nuam ing. Nihna ah a ZPCC website ahi buang sam ahi mah bangin ZPCC pawlpi thu zong hong piankhiat zia a kipan mah tawh a tangthu le tu lian laitak a dinmun le mailam kalsuan ding geelnate tomkim cingin gen nuam ing. Tua khit ciang i gensa ahi pawlkhat in ZPCC pen koi pana kipan hi, hia pana kipan hi, tua masa zaw hi, tua kipawlna masa zaw hi, ci kinialna tampi om, tuni sung mah in zong a hong piankhiat zia zong tampi tak kigen khin. Kuala Lumpur khawmpi a kibawl ZIC 2019 KL khawmpi keimah mah zong convener khat a ka kihelna. tua i khawmpi thukimna tungtawn a Zogam mabante ZPCC in ah bangci bangin ah hong piang, tua tungtawnin ZPCC bangci bangin hong piangkhia a, Zogam Charter bangci bang a kigelh hiam cihte a nunung lamah gel nuam ing ci-in ah thulu dingin thulupi thum in ah ka na guang hi. Tuate tuni in ah sut nawn kei zaw ni in, bangbang hi leh a lunglut i om a leh a website panin na simsak un cih tua zahtakna tawh hong cial nuam ing ei. Ai le, lungdam ei le, a tawpna dingin ah tuni a hong kihel a kuamah peuh ZPCC pawlpi tang ahi zongin, seppih lawm le gualte tang ahi zongin, hih video ngetsak online pan ahi zongin, mun tuam gam tuam pan a laizom u le nau a kuamah peuh nakpi takin ah lungdam in zahtakna hong pia ung. A diakin tuni a hong kihel ZRO President Sia Pau, Pu Thang Lian Pau ahi zongin ah, ZCD President Pu Kam Lian ahi zongin, Zogam Galkap ZRA Eastern Command Commander in Chief Pu Min Thang ahi zongin ah, tua khit ciangin ah tuni a hih bang vai hong pian theih nadingin tanu tapa a diang, a sun a zan mah in a diang maw taw, a diakin ZPCC Information and Media panin Director Sia Sian Pu, Reverend Disciple Kap Sian ahi zongin ah, ama i seppih lawm le gual, mipil misiam, tanu tapa a kuamah peuh na vekpi un ahi zongin, tuni a engkang sem Pu Thawng Zam a kipan Finance Department lam, Fundraising Committee lam pan a tanu tapate na hi uh zongin, na vekpi tungah ZPCC department tuamtuam a panmun len a kuamah peuh na vekpi tungah nakpi takin ah lungdam huai le zahtak huai mahmah hi uh teh cih tua hong ko nuam ing in, tua bek tham lo in ah tuni Zoom tungah hong kah maw taw, ZPCC sunga makai panmun lente, tanu tapa panmun lente bek hi lo, Zomi National Volunteers Corps, ZNV Corps, tua sunga Zomi minam nasem i cih, Lamka lam a i sanggamte nam nasem a ci uh, Zomite minam nasem ZNV member khempeuh na vekpi tungah zong lungdam thu hong ko ing. En lungdam huai mahmah bek tham lo in tuni ciang hih ci bang hun pha i ngah leh a tawp dong mah i tut tinten pen nakpi takin zahtak huai hi cih tua kuamah peuh in i phawk ding le tuni a i sep i bawlna khempeuh nungta Pasian in hong thukimpih in, i sepna bawlna tungtawn in ah Zogam phuh zawh nading hi ta leh, ZPCC mabante a lawhcin nading hi ta leh, seppih lawm le gualte kuamah peuh cidam te zingvai hawm zawh nadingin a thakin ah thupha hong pia hong makaih dingin thu ka ngen hi cih tua teng tawpna ah hong gen hi ning. A hun zui-in dena i gen ka thulu thumte mailam hun ah ZPCC media hun sungah hun lem a om a leh gen kikna, sut kikna nei sawm ni cih tua teng hi hen la, kuamah peuh tungah lungdam mahmah hi cih hong ko nuam ing ei. Lungdam ing ei. Lungdam ei, Pu Khup, nakpi takin ah nuam hang ei. In, tuni ciang le tuni nasepna le vaihawmna le geelna khempeuh a kipat a laizang a tawp dong nuam takin ah hong gualzawhpih le thupha hong pia i biak Pasian tungah nakpi takin ah lungdam in, tua bek tham lo in ah tuni a star hong piate, like ahi zongin ah, comment ahi zongin ah hong pia, hong na share sak a kuamah peuh, online pan a hong lut nu le pa, u le nau, lawm le gual a kuamah peuhte tungah zong nakpi takin ah lungdam in ah, dena i gen sam mah bangin ah tu laitakin ah Muvanlai project kinei ahih manin ah tua zong a kuamah takin ah i mangngilh loh ding le i piakkhiat nading ah zahtakna lianpi tawh kizawn hang in. ZNV Corps a hong lut nai lo Zomi, Zogam a it a vei a kuamah peuh zong malam thei thei in ah nong lut tek nading ah zahtakna tawh kicial phapha hang. Tua ahih manin ah i website sungah piakkhiat theih nading ahi zongin ah, tua bek tham lo in ah tu laitakin ah i zuak ahi lucky draw ticket zuaknate zong nambat lei ding om lai ahih manin ah tuate zong a kuamah takin ah mangngilh kei ni. Tua bek tham lo in ah mailam ah nasep ding project lianpipi tampi tak kinei ahih manin ah member hong lut nai lo khempeuh hong lut un la, tuni in ah i theihsa mah bangin ah tu laitak ah i makai, i neih sunsun i makaite zahtakna pia in, Moses a mipite in a nung panin ah thuap in ah a khut a dompih mah bangin ah tuni in ah Zomite in ah i makaite haksatnate panpih in amau nungah thuap in ah nakpi takin ah tha i piak dih pen nakpi takin ah thupi hi. Den a ka gen pak mah bangin ah tu laitak ah i makaite om lo hi leh India Zomite hi taleng, Kawlgam sunga om Zomite hi taleng in ah mite khenuai a ki, mite sik cipna a kithuak dih hi. Ahi zongin ah amaute mapanna le amaute makaihna kum 30 valval na hong sep man un ah tuni ciang dong mite galte khutnuai panin ah kisuakta in ah ei le ei gualzawhna lianpi i muh nai lo hangin ah mite simmawhna panin ah kisuakta in ah tu ciangciang kinungta zo hi. Tua ahih manin ah suahtakna le gualzawhna i ngah theihna dingin ah tu laitak a hong dampih lai i makaite zahtakna pia in ah panpih in ah, tha pia in ah sum le pai tha le ngal tawh ma pangkhawm dih hi hang cih tuni a online pan a hong en kha le hong en lai dih Zomi a kici khempeuhte tungah tha hong piak beh nuam ing in. Tua bek tham lo in ah tuni a hong kihel, zinmangpi ding a hong kihel khempeuhte hi taleh social media sungah ahih kei leh online sung pan hi taleh, tak ciangin ah media nasepna sung pan hi taleh, galkap lam pan hi taleh, la hong saksakte hi taleh, department head tuamtuam panin ah mataw, hong kihel a zahtak huai makai khempeuhte tungah zahtakna lianpi tawh lungdamna hong ko phapha ing cih kei tuni host ka hihna tawh kizui in ah kei mimal mahmah in zong lungdamna hong ko phapha ing in, nakpi takin ah lungdam hang cih tua khat gen nuam hang in. A sawt lo in ah ZNV Corps member zong maikal sung bangah kimukhawm in ah mailam kalsuan zia dih sum le pai kaihkhopna kipan in ah kimuhkhopna zong om dih hi cih zong tuni in ah tua khat kitheisak hang in. Tuni hun le vai khempeuh nuamtak a hong gualzawhpih Topa tungah lungdam kohna le thupha piakna hong neihsak ding in ah Reverend N Cin Pau Malaysia panin ah Sia Pau tu in ah amah zahtakna tawh sam in ah amah thungetna tawh tuni i hunte a hial bawl dih hi hang. Tu in ah Sia Pau zahtakna tawh sam hang ei. Hello, a kiza hia? Kiza hi Sia. Lungdam kohna thungetna nei ni ei leh. Kong biak uh a vanglian Topa Pasian, Zomite Pasian, Topa nangmah in thupha hong pia in ah, tanglai a kipan in ah Topa na mite a dingin ah, minam a ding mahmah in ah zong vai a hawm tawntung ka Topa Jesu, na min siangtho phatin om ta hen. Moses in ah a khut a lap ciangin Gal sim om kei le gal kizo lo ding hi. ZPCC in a gelgel hang Zomi galkap luangkham ah a om khangnote om kei le gal kizo lo ding a, khangnote gal gamah kuanin a kitomtom hang a nung panin khut kilamin thupha kipia kei le gal zo ngei lo ding ahih manin ZPCC te ahi zongin, ZRA le EC te ahi zongin, a makaite pana kipan gamsung gamnuai ah nisa lak guahzu meikai nuai ah gilkial dangtakpi in ah Topa, Topa Jesu aw, nang in van panin ko a dingin ah a tuakkhial vat hi loin singlamteh tungah a si ngiat dinga hong kithawisuk na hi a, singlamteh tungah na sisan nong buak ciangin ah, sisan tawh nong tat ciangin ka suahtak bangun tuni in ah ZPCC te vaihawmna nuai ah Zogam khangnote thumang mahmah in ah a nuntakna sisan tawh Zogam Zomite a dingin ah Topa hong piakkhiat mah bangin, Pa aw, nangman thupha hong piaksak inla, hih bang tuni ciangciang makai hoih nong piak ka lung uh damin, lehlam pangah makaite thu a mang, a zahtak, itin zahtakin thupi sa-in a om khangnote mahmah zong thupi ka sa mahmah a, Zomi le Zogamte a dingin ah Topa, Mite in thaugui thautang tawh luangkhamin hong do laitakin ka taksa uh ka Zo mipihte uh ka gam ka lei uh a omte si hi. Ka Zo pau uh thau tawh hong kapsak hi. Ka Zo ngeina uh thau tawh hong kapsak hi. Ka ki-itna uh thau tawh hong kapsak hi. Tuni laitakin ah Topa, Zo khangnote kipiakkhiatna, singam zah dongah a kipia tampi takte lakah Zogam le Zomite adingin a ding taktak ZRA le EC te hi a, tua lote sung panin ah Zogam le Zomi a dote tawh kipawl in ah luangkham liangin Zogam le Zomite a lehdo khangnote Jesu min tawh ka sam uh hi. Pa aw, Zogam le Zomi a it tentente kiangah hong ciahsak ta in. Zomite kipumkhatin ka si uh le zong ka gam le ka lei uh susia nuam a si hi loin khangtosak nuam a lutang kham a a om a nuntakna hong piakhiasate bangin ah Zogam salpha taktak ahi dingin ah Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Zogam le Zomite adingin a nuntakna tuate bawlsia ding a nuntakna piate ko Zogam salpha ci kei ung. Tua ahih manin ah Topa aw, nong hehpihna le nong itna tawh mailamah hong ki-itsak semsem, hong kingaisak semsem in, tu-in zong pawlkhat Zogam le Zomi adinga mapangte lakah hong lut diamdiam tampi tak om khinta ahih manin ka lung uh dam a, Lai Siangtho a bulphuh kipawlna a tuamtuamte lakah ZRA le EC ten thu ngenngen hi cih pen leitung bup Zomite in a theih ahi hi. Tua mah bangin tunin zong ka siate un thu hong ngetsak a, a siangtho a namtui in hong sansak ta in. Tuni hunte a pat pan a laizang a tawp dongin ah hun zekna ahi zongin, thugenna ahi zongin, lasakna ahi zongin, tuate khempeuh thupha hong piaksak inla, nong hehpihna le nong itna sang pen tawh na sisan tawh na tatsa Zogam le Zomite adingin ah a hoih penpen in mailamah a khangto ngiat dingin ah thupha hong piaksak lai ta in. A hoih a dik Pasian in minthan vanglian pahtawina tang tawntung ta in. I Topa Pasian i hong itna le hong hehpihna thupha, a Kha Siangtho sunga om ki-itna, kilemna le mavan daupaina thupha, tuahphat lawhcinna thupha, gualzawh tungtuan theihna thupha in Zomi le Zogam adingin vai a hawm ZPCC makaite le ZRA le EC te tungah Nazareth khua mi Jesu Khrist Pa Pasian na min in ah na khut vanglian sungah si le nai tawh kidim na vanglian khut ah nong hum nong huaisak a thupha nong piaksak dingin Jesu min tawh hih thu teng nangma khut vanglian sungah kong ap, hong hehpih in a vanglian Topa Jesu ka Pasian. Amen. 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 Ziahziah ni ei, lungdam ei, lungdam ei. Lungdam peuhmah ei le. Amen. Amen. Online a hong en lai dingte, hong share sakte, a kuamah peuh nakpi takin ah lungdam ei. I omna ciat ah sun pha, zan pha, Topa thupha ci-in ah tuni hunte a hial bawl hi ni ei. Mailamah kimu kik ni ei. Dr. Muana Khuptung.